Pathian biak dan ding. Pathian biak tikah hin kan biakmi Pathian a bangrep Pathian nung a si ko nain kan biak dan parah Pathian ih cohlanmi le cohlan lomi a um ti kha kan rak sim. Mi tampi ziang ruangah hell ram ah an tla ding ti si len an biakmi Pathian a hman lo ruangah Pathian hman lo biatu pohpoh hremhmun an thleng ding. Ziang ruangah ti len an biakmi Pathian hman a hman lomi Pathian in zohman a rundam thei lo. Curuangah rundamnak neitu cu Pathian hmuahhmuah lakah zo Pathian ti len Pathian dik, Pathian hman lawng in rundamnak a nei. Pathian hman lo in rundamnak an nei lo ruangah Pathian hman lo a biatu pohpoh cu anmah an fel zet, an ṭhat zet khalen an biakmi Pathian a hman lo ruangah hremhmun an thleng ding. A pahnihnak ah ziang ruangah mi tampi hremhmun an thleng ding? An biakmi Pathian cu a hman ko, a dikmi Pathian a si ko nain an biak dan a hman lo. Curuangah ziang a ṭul? Pathian dik biak le biak dan dik. Pathian dik biak lawng a tawk lo, biak dan khal a dik a ṭul. Cu lawnglawng ah Pathian lung a kim ti kha mizan ah kan rak zoh ih, cuih Pathian biak dan dik cu ziang a si? Thlarau le thutak, thutak ih biak ding. Vok le vok an be aw thei, ui le ui an be aw thei. Ziang ruangah? An sinak a bangrep. Cuvekin Pathian a tak ih be thei ding cun ziang a ṭul? Pathian ih sinak vek neih ve a ṭul. Pathian ih sinak vek nei ve lo hrangah Pathian biak thei lo. Curuangah a thupimi cu keimah hin Pathian thawi sinak bangrepmi a um maw timi te kha thupi bikmi a si. Le tuihsan ah step pakhat kan kai lala ding. Lungawi um zet, tuiṭum hi caan kan nei ṭha ih zarhkhat sung kan zir ngah ding ih ka lungawi ngaingai. Kan tuihsan ih kan thusim dingmi Baibal caang kan siar pei. Kolosa tumpi 1. Kolosa tumpi 1, a fate 13. Ziang khal a si le in rak ngaithiam uhla, zirhnak a si ih kan siar kei, ka siar kei in rak cawng ding aw. Kha kha thinheng zawng in la lo tein ti aw, Pathian thu siar a si ih. Kan rak siar ding, in rak cawng uh. Kolosa tumpi 1 fate 13nak kha kan siar ding. Amah in, Amah in, kannih in uktu, kannih in uktu, thimnak huham sung ihsin, thimnak huham sung ihsin, in run suak ih, in run suak ih, a duhdawtmi, a duhdawtmi, Fapa uknak ram ah, Fapa uknak ram ah, in hruai lut zo a si. In hruai lut zo a si. Hi Baibal caang te hi dik ve nei tuk. Amah in kannih in uktu thimnak huham sung ihsin in suah ih, in run suak ih, a duhdawtmi Fapa uknak ram ah in hruai lut zo a si. Tuihsan ih kan zir dingmi cu hi Baibal caang hmangin cucu kan rak zoh ve ding. Galati hmuahbu, Kolosa, Kolote, khan chi tit pai nge se tong. Kolote. Kan ban zawng tal ah cun a hmu ko ding. Zalen tak maw? Thlacamnak kan nei ta pei. Pa Pathian, kan lungawi tuihsan a zan thumnak tla nangmah ih lamhruainak kan co leh sal. Na thunung hi kan nunnak ah hmual nei zetin Thlarau in in theihter aw la in zirh hram aw. In buaiter theitu le in hnaihnok theitu, sunglam lenglam ral Satan ih hmanrua hmuahhmuah khal na thil ti theinak hmangin nehsak ih kan lakah na cangvaihnak thu um zet in hmuhter dingah kan nunnak kan caan hmuahhmuah na kut ah lo hlan in lungawi tein Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Le amah in kannih in uktu thimnak huham sung ihsin in run suak ih a faniang uknak ah a si lo le a duhdawtmi a Fapa uknak ram ah in hruai lut zo, tiah hi Cathiang sungah kan hmu. Asile ka lo sut thlang ding. Hi Cathiang kan siarmi ah khan hmun paziat kan hmu? Kan rak cawng sal ih maw, ruat phah in, ruat phah lo in cawn cu maw? Theih fek a thei lo. Kan ruat phah ding ih kan siar ding. Amah in, Amah in, kannih in uktu, kannih in uktu, thimnak huham sung ihsin, thimnak huham sung ihsin, in run suak ih, in run suak ih, a Fapa, a Fapa, duhdawtmi ram ah, duhdawtmi ram ah, in hruai lut zo. In hruai lut zo. မှောင်မိုက်တန်ခိုး ၌လည်း ငါတို့ကို ရွေးနှုတ်တော်မူပြီး၊ သားတော်၏ နိုင်ငံတော်သို့ သွန်းလောင်းတော်မူ၏။ Anih cun kanmah in uktu thimnak huham sung ihsin in suah ih in run suak ih a duhdawtmi a Fapa uknak ramah in hruai lut zo, a ti. Khale, khai Baibal cang ah hmun paziat a um? Hmun hnih. Ziang le ziang? Thim thuneihnak le Fapa duhdawtnak. Curuangah tuizan ih kan thupi ding cu ram pahnih, lalram pahnih, uknak ram pahnih tinak si. Baibal kan zoh asile leilung tlun ahcun ram tampi a um ih ti cawk loin ram a um kan thei. Asinain Baibal kan zoh asile lei le van ah hin ram pahnih cia a um. Cumi cu thim thuneihnak ram le Fapa duhdawtnak ram. Ṭongdang kan sim len, thim thuneihnak ram timi cu zo ram? Satan. Satan ih uknak ram. Cule pakhat cu zo ram? Pathian. In rak cawm uh. Mi zokhal. Mi zokhal. An pianthar lo ahcun. An pianthar lo ahcun. Pathian ram ah. Pathian ram ah. An lut lo ding. Lut lo ding. Pathian ram ah ti ruang Pathian in ziang a nei? Ram. Ram, uknak ram a nei. Cun, curuangah ram pahnih a um ih cuih ram cu ziang le ziang si ti len Satan uknak ram le Pathian uknak ram. Uknak ram. Hi ram pahnih hi Baibal ah kan hmuhmi a si. A poimawh tuk. Hi ram pahnih ah hin leilung tlunmi kan zaten kan duh khale duh lo khalen pakhat sangsang ah kan zaten kan um thluh. Vanram kan kainak ding le hremhmun kan tlaknak dingah Pathian in himi hi vanram a kai theinak dingah ziangtluk in thil ṭha a tuah ti kha a zoh lo. Hi pa hremhmun a tlaknak dingah ziangvek thil sual a tuah ti khal Pathian in a zoh lo. A zohmi cu khui ah a um ti kha si. Adam, Baibal ih thusuh hmaisa bik kha ziang si ta? Adam khui ah. Adam khui ah na um kha kha si. Thlarau lamah cun kha kan ngaithla ding a duh. Thlarau lamah cun Pathian in ziangtik hmanah kan tuahmi pakhatnak ah a ret lo. Ziang na tuah ti kha in sut hmaisa bik lo. Khui ah na um timi kha si. Baibal sung ih thusuhnak hmaisa bik khal kan hmuhmi cu hinah hin kan hmu. Adam khui ah na um. Pathian in a tuahmi sut loin ziang a sut? A umnak. A umnak. Curuangah tuizan ah kan umnak hi a thupi tuk. Cuih kan umnak cu Malaysia maw, Kawlram maw ti kha si lo. Baptist maw, Presbyterian maw, cumi khami ti kha si lo. Thlarau lamah khuitawk ah ka um timi hi tuizan ah Pathian thu ihsin kan zoh ding hi poimawh tuk. Ziangtluk in fel, ziangtluk in ṭha khal awla na umnak hmun a dik lo, a hman lo ahcun Pathian lungton a theih lo. A pakhatnak ah na umnak, ka umnak rori kha a thupi bikmi a si. Ziang ruangah ti len, hitin tahṭhimnak ka vun sim ta ding. Noah san lai tilik a thlen lai takah khan ziang a thupi bik luatnak dingah? Khuitawk ih um a thupi bik? Lawng sung ih um si thupi bik, tileuh thiam a si lo, cak a si lo, tlangpar kai cak a si lo. Thing sangsang par ih kai cak men kha luatnak a si lo, lawng sung ih um kha si. Cuvekin thlarau lamah mi luat kan sinak dingah Pathian in umter duhnak hmun in nei. Cumi hmun in a um lo a si ahcun Noah te sungkhal kha ziang ruangah an luat ti a si len, an cah ruang le tileuh an thiam ruangah a si lo, lawng sung ih an ummi te kha si. Lawng kiang ih um men a tawk lo. A kiang men kha a tawk lo, ziang a ṭul? A sungah. A sung. Cuvekin minung tampi cu Jesuh kiang an um, Pathian kiang te an um nain a sung ih an um lo ruangah thuṭhen ni ah an luat cuang lo ding. Curuangah a kiang ih um men, lawng kha a kiangah um sehla, tilik a thlen hlanah cu a poi lo, a kiang ih um men khal. Asinain tilik a ra thlen taktak cun a kiang um men a tawk lo. Ziang a ṭul? A sung rori ah. Curuangah tuizan ah khui ah na um timi kha ihsin kan rak zoh ding. Baibal ah kan zoh si len Pathian hmuh dan ahcun hi Satiolapi lei le van pumpi ah hin Pathian hmuh dan ah hmun pahnih, ram pahnih lawng a um. Cucu Satan uknak ram le Pathian uknak ram timi a um. Pahnih cia lawng um. Cumi ah tuizan ih ra suakmi khal, leilung tlun pumpi minung tuizan ih ra suakmi khal pakhat sangsang ah hin kan um thluh. Kei cu Pathian uknak khalah ka um lo, Satan ram khalah ka um cuang lo ti a ngah lo. Kan zate hin pakhat khat ah kan um thluh. Pathian uknak sung ih um lomi cu Satan uknak si mai. Satan ih uknak ih um lomi cu Pathian uknak ah. Curuangah a thupimi cu ziangtlukin na fel ti hnakin khui ah na um timi kha thupi bikmi si. Na umnak hmun a hman lo ahcun vanram kai thei lo. Na tuahmi a ṭhat zet khal le na umnak hmun a hman lo kha cun vanram kai thei lo. Cumi kha kan rak zoh ding. Matthai a tumpi 12 a fate 26. Matthai tumpi 12 a fate 26. Ziang kha si leng ka rak siar ding ih in rak cawng mai uhla a ṭha ding. Kan siar te rawk le kan tlai pang ding. Matthai tumpi 12 a fate 26 kan siar ding. Kan siar pei. Satan in. Satan in. Satan lala a dawisuak a si len. Satan lala a dawisuak a si len. Amah le amah. Amah le amah. A do aw a si ding ih. A do aw a si ding ih. Ziangtin. Ziangtin. A ram a ding thei ding. A ram a ding thei ding. A ram a ti ruangah Satan in ziang a nei? Ram a nei. Uknak ram a nei tinak si cu. Cuvekin Pathian khal in uknak ram a nei. Hi uknak ram pahnih hi a kal aw ringringmi an si. Uknak ram Pathian uknak in a ṭha a ti len Satan in a ṭha lo. Ṭha lo. Pathian ih tleu a timi thim, Pathian ih kha a timi thlum, Pathian ih thlum a timi kha. Kal aw ringringmi an si an pahnih hin an thu a bang aw lo. Cumi ah leilung tlunmi minung kha pakhat sangsang in kan um thluh. A thupimi cu Satan uknak ah maw na um, Pathian uknak ah ti kha si ko. Cu kha tuizan ah khui ah ka um timi kha kanmai datpung kan hawl thlang ding. Datpung kan hawl thlang ding. A tum. Asile thu ka lo sut ta ding. Pathian uknak hi ziangtikin a um thawk? Pathian uknak ram hi ziangtik ihsin a um thawk? Sang hluah lo bawi nan ti sual khal le hell ram tlaknak a si lo. Hivek sang sual cu hell ram tlaknak tlak lo. Sang hluah lo mai ding le thei ol. Pathian uknak hi ziangtikin a um thawk? Zo a um in? Pathian a um in a thawk maw? Thawk. Thawk maw? Thawk. Pathian uknak cu Pathian um hram thawk ihsin a thawkmi a si. Pathian uknak ram kha Pathian uknak ram a nei. Ziangtikin Pathian a um, zohman in kan thei lo. Ziangruah kan thei thei lo Pathian um hram thawk hi? Ziang e? Pathian in a ni um hram thawk thei thei dingin minung ah theihnak in pe lo. Ziangruangah tile kannih cu a kantat minung limited being kan si. Pathian cu unlimited being. Kantat nei lomi Pathian, kannih cu kantat neimi minung kan si ruangah kantat nei lomi Pathian kha a sinak zate in theih thluh a theih lo. A theih lo. Ṭha tuk. Nak man te. Ziangtikah Pathian hi kan thei famkim ding? A hmun kan thleng tikah. Ka lo sut ding. Pathian in minung hi amah bangin maw in sersiam, amah tluk in? Amah bangin. Amah tluk. Amah tluk in maw Pathian in minung hi in rak sersiam ih amah bang? Amah bangin. Amah tluk le amah bang cu ziang si a dannak? A thil ti theinak. Amah tluk timi le amah bang timi kha danglamnak um maw? Um. Um maw? Ziang si danglamnak? Tluk timi cu amah vek ih huham nei, amah vek ih ziangkim ti thei, amah vek ih sersiamtu khal si, amah vek ih ziang hmuahhmuah tuah thei dingin minung hi Pathian ih sersiammi kan si lo. Zo in Pathian tluk a rak tum? Oh, curuangah Pathian tluk tum cu ziangnak van ihsi? Tlaknak. Minung hi Pathian in amah tluk in in sersiam lo, amah khal kan tluk dah lo ding. Asinain amah bang lawng ih sersiammi kan si, a hmuihmel keng, amah bang ih sersiammi, amah tluk ding a si lo. Ziangtikah amah kan tluk ding? A hmun kan thleng. A kawm to pawl kha run sim uh. Ziangtikah amah kan tluk ding? Van kan thlen tik le kan tluk pei maw? Tluk cuang lo ding. Ziang ruangah ti len? Ha? Pathian sinak hi phun hnih in ṭhen theimi a um. Pakhat cu minung a sersiammi pawl ih kan ṭawmpi thei lomi, amah lawnglawng ih a neihmi sinak a nei. A pahnihnak cu minung hnen ih a pek theimi a sinak kan ṭawmpi banmi a um. Kan ṭawmpi thei lomi Pathian ih sinak cu ziang si ti len, kumkhuami a sinak, umṭan ni nei lo, tawp ni nei lo Pathian a sinak, ziangkim ti thei, ziang hmuahhmuah thei, voi le khat ih hmunkip ih um thei a sinak pawl cu ziangtik hmanah minung in kan ṭawmpi ban lo, kan neihpi thei lo. Khakha amahte a neihmi liauliau a si. Cucu Pathian a danglamnak a si. A pahnihnak a sinak cu minung in kan ṭawmpi theimi a um. Cucu a duhdawtnak, a zaangfahnak, a lainatnak, a ṭhatnak pawl cu minung a sersiammi pawl khal in pe, kan ṭawmpi thei, kan neihpi thei, kan coban. Asinain ziangkim ti thei a sinak, ziang hmuahhmuah tuah thei, ziang hmuahhmuah theitu a sinak hi cu ziangtik hmanah van kan thlen khalah kan neihpi thei dah lo ding, kan ṭawmpi dah lo dingmi a um. Kan fiang thei maw? Pathian sinak kha phun hnih a um si cu. Minung ih kan ṭawmpi theimi le kan ṭawmpi ban lomi a um. Ziangtik hmanh ih kan ṭawmpi thei lo dingmi cu Pathian a sinak, van kan thlen khalah kannih cu Pathian ah kan cang dah lo ding. Ziang kan si ding van khalah? Sersiammi minung kan si ding, sersiamtu ah kan cang dah lo ding. Van thlen ih ruang sersiamtu ih can na tum ahcun vanmi hmuahhmuah khal sersiamtu an si thluh ding. Curuangah Pathian ih sinak kan ṭawmpi ban lomi a um. Curuangah minung hi amah tluk dingin in sersiam lo. Curuangah amah hi kan tluk lo. Sinain tulai ah Satan le a party pawl in ziang an tum? Pathian tluk si an tum. Pathian in nang le kei hi a hmuihmel keng, amah bang ding ih sersiammi men kan si, amah tluk ding kan si lo. Cui minung cu amah bang ih Pathian ih sersiammi kan rak si le Satan ih uknak, Satan ih uknak teh ziangtikin a um? Pathian uknak cu Pathian um ihsin a um. Pathian cu ziangtikin um? Kannih in kan thei ban lo. Umṭan ni nei lo, tawp ni nei lo. Satan teh um thawk ni a nei maw? Nei. Tawp ni a nei thei maw? Nei. Satan hi ziangtikah a tawp ding? Minung teh um thawk ni kan nei maw? Nei. Tawp ni um pei maw? Um. Pathian cu um thawk ni a nei maw? Nei lo. Tawp ni um maw? Um lo. Ṭha lutuk. Oi, thei lutuk. Le Lucifer van ih a tlak ihsi khan Satan ram timi cu a rak thawk. Cumi hlanah Satan ram a rak um lo. Satan timi cu van ihsin kan thei vekin a ti sin ka sim nawn lo, nan thei belbel thluh zo si ruang khan Sunday school nauhak lai si zir zo ti a si. Van ihsi a tlak tikah daitein um men loin ziang a tuah? Pathian ih umdan pohpoh kha a ṭuh a phu, lem a lak ih lemcang. Pathian cun ram a neih vekin Satan khal in ram neih a duh. Pathian cu a ram ah lalbik siangpahrang a ṭuan vekin Satan khal a lalram ah lalbik tokham ih to kha a duh. Pathian in tirhfung ding, hnafial ding, vancungmi tampi amah thangṭhattu ding a neih vekin Satan khal in amah thangṭhattu ding le a tirhfung ding tampi a nei ve. Khuitawk ih ta a lak? Khuitawk ih ta a lak? Khai Satan in a hmanrua, a vancungmi duhdui a hmanmi pawl kha khuinah ih ta a lak? Lucifer van ihsi a tlak tikah khan amah lawng a tla duh lo. Ziangtlukin hi pa hi nainganzi a rak thiam. A tlak zawngah khan nainganzi a rak tuah man ih vancungmi lak ih ṭhenthum ih ṭhenkhat rori lamṭang tuah theimi a nei. Cui lamṭang a tuahmi pawl le Pathian lamṭang vancungmi pawl kha vanah do awknak a um ti kha Thupuan tumpi 12 fate 7 kan rak siar ding. Thupuan a tumpi 12 a fate 7 kan rak cawng pei, kan rak siar ding. Vanah cun ral do awknak a um. Michael le a vancungmi pawl cun rulhreng cu an do. Rulhreng le a vancungmi pawl khal in an do ve. Asinain rulhreng le a vancungmi cu an sung ih van ihsin an umnak hmun an nei nawn lo. Cui rulhreng cu khuahlan rulpi tar, Satan, Satan, Khawsia, Khawsia, ti khal ih, ti khal ih, an kawhmi a si. An kawhmi a si. Amah cu, Amah cu, leilung tlun pumpi, leilung tlun pumpi, bumtu kha a si. Bumtu kha a si. Amah cu, Amah cu, van ihsin, van ihsin, a vancungmi pawl thawn, a vancungmi pawl thawn, leilung ah, leilung ah, an thlak. An thlak. Van ah ral do awknak a um a ti. Michael timi cu vancungmi lakih hotu bik, Pathian lamṭang, cumi le Satan lamṭang vancungmi a tor in an um ve kha, an van an do aw ciamam ih Michael le a vancungmi Pathian lamṭang pawl in an neh. Cutikah Satan, Lucifer le a lamṭang pawl kha, vancungmi pawl kha umnak ding an nei nawn lo, van ah, van ihsin leilung ah namthlak in a um, tiah Baibal in ngansak. Curuangah van ihsi a tlak tikah amah lawng a tla lo. Vancungmi ṭhenthum ih ṭhenkhat tlakpimi a nei ih, cumi pawl kha tuihsun ih khawsia, khuavang, muthla kan timi pawl kha si. Kha kha Satan pa ih hmanrua duhduh ih hmun tinkim ih a hmanmi an si. Pathian in vancungmi hmanmi a neih vekin anih khal in, curuangah Pathian ih umdan pohpoh kha a ṭuh a khu. Lei le van ah kha thu a lo sut ding. Pathian si fawn lo, Pathian vekte ih um thiam bikmi zo si? Zo si? Satan. Satan. Curuangah Pathian si fawn lo, Pathian vekte in um a thiam tuk. Curuangah minung tam tuk a bum thei. Leilung tlun ah hin ngaingai te ti ahcun Pathian nung biatu hnakin Satan biatu an tam sawn. Ziang ruangah? Amah kha Pathian ngaingai si fawn lo, Pathian ngaingai vekte khan um a thiam tuk ih, mi in Pathian taktak sawn kha Pathian taktak ah an ruat lo ih, a Satan sawn kha Pathian taktak ah an ruat pang ih, a biatu hi Pathian nung biatu hnakin an tam sawn. Cutlukin hi pa hi lemcan thiam a si. Curuangah tulai ṭong kan sim a si len Kawl ṭong cun tayuk sawng a thiam tuk Satan hi. Lei le van ih tayuk sawng thiam bik cu Satan a si. Curuangah tayuk sawng thiam pohpoh leilung tlun in kan uar ih academy tla an pe cu. Taktak so khaw, Pathian ah tayuk sawng a um ve lo. Pathian cu a si dan vek vekin a um mai. Nan zum maw? Pathian khi tayuk sawng a nei maw? Nei lo, a si dan vek vek hin si a um. Zo so tayuk sawng? Satan. Satan. Zo vekin tayuk a sawng? Pathian vek rori in a ummi mi tampi in Pathian ngaingai an ruat maw? Ruat. Cuvek ih a bum theimi leitlun ah tampi an um. Curuangah Baibal rori hman in Satan hi ziangtin a ko? Leitlun siangpahrang a ti thul, leitlun Pathian a ti. Khuitawk ah leitlun Pathian a ti ti le Korin kuat hnih bung 4 cang 4nak ah Pathian thutak tleunak an hmuh thei lonak dingah zum lotu pawl ih thinlung kha leitlun Pathian in a thimter, an mit a cawtter, an thinlung mit a cawtter a ti. Curuangah leitlun Pathian, Falam Baibal ah cu leitlun Pathian tiin a um lo ding. Khuazing tiin a um ding. Korin kuat hnih a tumpi 4 a fate 4 ah. Curuangah zum lotu pawl in Pathian an duh lo, Pathian an theih thei lonak hi, hi khawsia, Satan khawsia lal in an thinlung mit a cawtter ruangah a si. An thinlung mit a cawt tikah kha taksa mitcaw maw, thinlung mitcaw ṭih a nung deuh? Thinlung mitcaw. Taksa mitcaw hi hell ram tlaknak a si maw? Si lo. Si tengteng lo ve. Asinain thinlung mitcaw rengreng cu thlarau mitcaw cu khuitawk thlennak, hell ram thlennak, thlarau mitcaw pawl cu ziangtin an um? Tuihsun kan vahnak ah mitcaw te pahnih ka hmu ih, thianghlim te thawn hitin thil an hmuan. Pakhat tla cu an nupi rori in hitin a hruai, a hruai cop rori in, pakhat cu thianghlim te thawn hitin fehnak ding kha hawl ih, mitcaw in ziang an hmu thei lo. An hmai ih ṭihnung ra thleng ding le anmah siatsuahtu ding khal an hmu thei lo. An hmu thei lo. Cuvekin thlarau lam mitcaw pawl cun taksa an fim rekrek khal a si len, anmah ih nun siatsuahtu ding khal an thei thiam lo. Lo. Cuih pawl cun an hrangah sual hi ten um maw nuam? Nuam. Khai pawl hrangah sual hi a nuam maw a ten um? A nuam. Sang bokvo ding maw? Ha in ngaithiam uh. Thil nuam lo bang nan ka rel ding, thu lo sut ding. Vok hrangah, ui hrangah ek hi ziangtin a um? A thaw. Duh a nung maw? It a um maw? Um. A thaw maw? Thaw. Asinain nan hrang le ka hrangah cun kan fih maw? Cuvekin ngai uh. Thlarau lam mit vang lo, thlarau lam mitcaw hrangah cun sual hi ten a um maw? A nuam. A nuam. Tuizan ah sual hi nuam na ti thei lai a si ahcun, Thlarau lam Pathian mit ih zoh, thlarau mit ih zoh ahcun sual hi a mawi maw a ten um? A ten um. A ten um. Curuangah thlarau lam mitvang taktak hrangah cun sual timi hi an hrangah nuam a si nawn lo, fihnung ah a cang. Sinain tulai ka piangthar ti tampi cu piangthar cingin sual hi pakhatte hman an ten cuang lo. Vok thinlung cun ek hi a ten lo, ui thinlung in a ten lo, hnawmpal khal an ten lo lawlaw, ui le ar in. Ziangahtile ramsa thinlung an nei ruangah minung thinlung cu nei ve hai sehla a zoh hman an zoh paih lo ding. Cuvekin sual Satan ih thinlung kan ṭawm lai ahcun sual hi nuam kan ti ih, mawi kan ti ih, duhum zetin kan rak thei ih, asinain kan pianthar ih Pathian thinlung kan ṭawmpi ve tein sual kan hmuh dan khal a dang thlang. Curuangah ka piangthar ti si, sual na hmuh dan dang cuang lo, amah keel ringring a si ahcun na pianthar dan kha na thar lo cu si lo ding nain kan run zoh lele ke na thei leh ding. Piangthar timi ṭong dang kan si le Pathian nun an ṭawm so khomi piangthar tu cun Pathian thinlung put an ṭawm. Pathian thinlung si zoh cun sual hi fih, fih. Cawlni sun ih lam duak mai, thawhṭan zan ih biar in let mai kha a si lo. Cuvek te hmuh pei maw? Um phak phak lo ding maw? Khawvel kan si rori a tio. Leivum a si si tio. Leivum a si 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 lo maw? Leitlun hun si rori a. Cawlni sun ah hallelujah. Cawlni zan ah biar. Thawhṭan zing ah zu. Zarhte zan ah kam hnul. Zarhpi ni ah hallelujah. A ngah maw? A ngah maw? Ngah. Asinain Pathian dan ah a ngah maw? Ngah lo. Sayapa, pianthar na sim dan hi ai a har tuk ding a si si, a har lo, a nuam tuk. Phengphelep kha nan thei maw, phengphelep? Thei. Ziang ihsin a ra cang? Pangang. Pangang a si lai cun khui ah a nung? Lei ah. Lei lawnglawng ah leilung thawn a ṭhen aw thei lo. Zam aw ti khal aw a zam dah lo ding. Zuang aw ti khal aw la bek a ti ding. Zuang thei lo ding. Ziang ruangah? Pangang si. Pangang hun si rori a. Pangang a si ruangah leilung ih a vah kha a mawh maw? Mawh lo. A si ding rengreng si maw? Si. Asinain tu cu kha nuam teten thla hun nei ih phengphelep ah cang, sinak thar a nei ta. Kan zoh ding. Phengphelep a si hnuah a pangang sinak hi a hlo thluh maw? Pangang sinak kha amah a um lai maw? Um lai. Um e, asinain a pangang sinak um lai hmansehla a pangang sinak in a control nawn lo. A phengphelep sinak in a control ih zuang dah lo kha a zuang ih leilung hlir ih vak kha leilung ah a vak paih nawn lo ih a zam ih a fut tuak kha len tiin thingpar ah a fu thlang. Ziang ruangah sinak thar a nei thlang cu te. Cuvek cu si piangthar cu. Ka piangthar ti si, sinak thar ka nei ve ti si, leilung thawi ṭhen awk ti um dah lo, lei kawsung lawnglawng lut ringring ti ve. Phengphelep a si lo, pangang a si. Phengphelep sinak nei ve si, voikhat hman zuang dah lo in pangang a si lai vekin vak ringring sehla ziang kan ti ding? Pangang hmuahhmuah lak ih, phengphelep hmuahhmuah lak ih, san tlai lo bik, zaangfah um bik a si tengteng ding. Phengphelep si cing ih zam ti nei lo, pangang bang ih vak kur ko ahcun, cuvek phengphelep khal nan hmu dah maw? Asinain tulai cun ka piangthar timi lakah an um maw? Um. Thar ti si, vanlam nun ih nung dah lo. Leilung tlun thawi a ṭhen ih ṭhen aw dah lo, zum lotu pawl ih tuahmi ti, khi pa khi piangthar lo ti, piangthar lo a timi thawn le an tuahmi bang rep thluh thotho. Night club an luh vekin lut ve thotho. Hnu tuah ti tuah an tuah vekin tuah thotho. Biakinn thlen le mitsing duahdawi hallelujah lala mai. A hla thu khal ruat lo. A music awn hiti um cun sawi dut lo mai. Tulai cu maw, thlarau si lo, music thlarau co an tam tuk. Music hin thlarau a nei cu, Nan zum lo le tuah hin music on riai lo in hla sak seh, cucu kan kut te hi tite kan ti thei fang si lo ah, asinain music kha vun tum cik puk, cik puk vun ti seh, cucun kan ke khi ti an um hnga cu. Guitar te khal khi ti nan ti hnga cu. Kha khan ziang langter ti le music in thlarau nei ve cu. Thi thei lo thlarau cu si lo, mi cul theitu thlarau um ve cu. Curuangah minung tampi an lam len Hallelujah khi zoh sehla, a music si cu hla hawt deuh i piang khi revival a tla i, hawt lo deuh i piang khi an sak hlei thei lo i. Hiti deuh a si cun, tahṭhimnak, "Van Zion fanu fapa ruat tla," ti tla cu hiti ding i sak ngah lo cu, hiti deuh ta lo. A hla thluk rengreng khan mi a then cia. Si lo maw? A hla thluk rengreng khan mi a then cia si nain, "Aw Baibal, aw Baibal, ka ngai na le ka duhmi, aw Baibal," tiah cun hiti a ngah lo cu. Asinain a hla thu cu zoh veve sehla, curuangah mi tampi hiti an um khi ziang, a solfa, a thluk. Cule a thluk kha rak si nain ziang an puh. Hi vek ka rel hi in hua maw? Hua lo. Hua lam lo, hna kei tak lo, hua lo. Leilung tlunah lemcan thiam bik cu Satan a si. Baibal in Pathian cu thlarau si, a biatu in thlarau le thutak in ti khi. Ti nguai nguai ti, kam si, puai, puai, ka lo duh tuk ti khi a si cuang lo. Biakinn i thangṭhatnak hlasak i lungawi te sak hi a sual ka ti lo. Lam va voi, ra lam duak hi a zan lam in zu in san mai kha thutak le thlarau biak a si lo. Thutak le thlarau biak timi cu kan sungmuril nunnak hmuahhmuah Pathian duhnak i in uk thluh, kan nunnak i a lai muril bik i Pathian ret kha si. Judah Iskariot in Jesuh a thlun maw? Thlun. Dungthlun dang pawl i thlun zat a thlun maw? Thlun. Dungthlun dang pawl in kum ziat an thlun? Kum 3. Kum 3 le hrek. Kum 3 le hrek an thlun. Anih teh kum 3 le hrek a thlun maw? Jesuh i sermon hmuahhmuah a thei ve maw? Thei. A thuzirh hmuahhmuah a ngai maw? Ngai. A tahṭhimnak simmi hmuahhmuah a thei maw? Thei. Thei thluh. Judah Iskariot kha khuhsiat tuahter seh, a tuah thei nan zum maw? Zum. Ai, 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 hiti hman e ti ding. Tulai evangelist le pastor vek men ah i ruat aw hlah. Kei cu ka hna rori in hau kan Bawipa i simmi ka thei. Ka mit rori in a sim lai ka hmu. A ti kei, saya dang tulai rawngbawltu cu hite um a ṭul thlang cu, a mi hmai ah cun, a si ngai kan nih kan hmuh ve ual lo ti hiti um a ṭul cu. Cutluk rori sim thei pa a si. Crusade vun tuah sehla nih cu, kei cu Baibal siar ruang ka theihmi khal a si lo. Ka Bawipa i ka rori zirhmi, ka hna rori ka theihmi so kho ka lo sim ding vun ti seh. Cucun midang saya dang i thusim cun an ngai paih nawn zik lo. Amah rori kha hmun tin an sawm ding. Judah Iskariot, Judah Iskariot. Asinain ziang rong a bawl? Peter cun Jesuh i rong a bawl lai, anih Judah Iskariot ziang rong a rak bawl? Satan, tangka. Ziang rong a bawl? Paisa, money rong. Amah kha paisa kiltu an hmang. Curuangah dungthlun lakah zo a lian bik? Judah Iskariot si cu lian bik. Ziang ruangah? Peter tla cu a lawng neih sun hman a tlansan i lawng hman a nei nawn lo. Ti cu rel hna. Nupi lawng a nei, lawng hman a nei nawn lo. Nupi pakhat te cu nei fiaufi, a fehnak tinkim ah a hruai ṭheu. Ka ruahnak ah khami inn te nei lo maw si, nang inn lamah rak um aw ti. Paul rori ti kha ka rualpa Peter bangin ka duh le nupi hi hmun tinah rawngbawlnak a hruai bangin hruai thei ka si ti ruangah Peter kha rawngbawlnak ah nupi a hruai. Inn sete cu Bethsaida khua khan an nei ve ti cu a langnak cu maw mi ta sang lehlam. Peter hi mi ṭha tak a si. Ziangahtile Jesuh kha Peter inn ah a va leng, a va feh tikah khan a nupi i nu a pi kha a dam lo i khuasik in khua rak sik khur rero. Jesuh in a va tidam ti kha Baibal ah kan hmu. Curuangah a pi khal kha zo in a cawm. Curuangah Peter hi mi ṭha a si ti hi, makpa ṭha lutuk a si ti hi a fiang. Hrekkhat cu maw, maipi le maipu zarh khat te rari a hman rem thei lo, me hliau hliau. Cuvek tein um maw? Mai pasal i nu le pa khal zarh khat te men kha rem thei lo. Rawl hme an vun tawk zik. Hmasung ca hi ti mau, zoh ṭeng ṭeng ṭul ti vek tla hi um thei cu. Peter cu mi ṭha tuk a si. A nupi nu a pi khal a inn ah a um ti kha Baibal kan siar sehla lang tikah makpa ṭha tak, thinlung tluang tak a si. Milian tla si lo, survorh te pumcawm a men a si. Ka pi nang vivo cawm ding ce kan tlin lo a ti lo. Cawm mai. Ziangah a fanu a duh cun a pi khal a duh cih, duhdawt cih. Tulai ah pasal hmuah duh em em si, pasal nu le pa hmuah a rem i rem thei lo. Nupi hmuah duh em em, nupi sungkhat hmuah a hmu i hmu thei lo, ti vek hi um thei ho kho. Si lo maw? Nan ṭong duh nawn riai lo cia si cang. Tuzan cu rei nawn ka sim ding. Thuanthu pakhat ka lo ruah ding aw. Hai. Hlanlai ah mo le pasal i nu rem aw lo mi an rak um. An rem awk lo dan cu. Cumi cu tlangval pa kha a pa na thihsan i milian zet a si. A pa na thihsan nuhmei ah an cang. Nikhat cu a nu kha dawr ah va vak. Fala pek ṭha lutuk dawr kiltu kha a va hmu. Thinlung a hmuh ve tein a thinlung a la tuk lawmmam i a fapa nupi dingah, duh tuk a mo dingah va tlung, "Ka fapa, tuisun cu maw na nupi ding ṭha lutuk dawr ah ka hmu so kho," ti. "Thungai maw ka nu?" ti. "Aw, kan va zoh ding, timlam aw, cei aw la kan va feh ding," a ti. Pa cu hlahpi feh, khi khi lo ziang ti. An pe aw. An vun biak awk tikah anih a rak polite lutuk kha nu kha biak nuam tukmi mi ṭha te rak si. Sinain anih khal farah ngakṭah te si, nu le pa nan thihsan i a pate hnen i ummi a si. Cutikah khuiah na um ti vek pawl kha an sut, an sut i an thei awk tikah khan nan inn ah ra len kan duh an ti. Ra leng men uh nan duh ahcun, a ti. Cutikah an inn a si va leng. Inntek pa hnenah cun milian a si tikah inntek pa le rak thei tuk. A pasal kha milian ta ṭhi a si, a thih ruangah nuhmei an rung cang nain a nupi khal kha thei tuk mi si. "Nannih lamlam kan inn in rung nan len cu ziang si nan duh?" a ti. "Ziang khal a si len inntek pa ka lo sim mai ding. Ka fapa hi a tlangval thlang a pa i aiawhtu ding a si. Nupi ka duh i kan khua i kan miu sung i nupi ding fala ka zoh rero, ka duh tling zohhmanh an um lo. Hi na fanu belte hi cu ka hmuh ve tein ka thinlung i la tuk, ka fapa nupi dingah ka duh tuk i in pek a ṭul ding. Nan duh tak hmanah a ngah lutuk," a ti. Tawinak in an vun nei aw. An nei awk tikah khan an pa khan a duh tuk. An nu i kiang lawnglawng um thlang, a nu i kiang i um ringring kha tu cu an nu i kiang lawnglawng cu tikah a nu a thinheng. Ka fapa i duhdawtnak i lawngtu. Mo parah khan siatkhatnak phunphun suah thlang. Cucun mo khal rem nawn lo, biang nan to thlang. Fapa khan a ṭhen, cu ve kan ti lo, na ṭha lo, innsang kan nuam lo, ti duh lo. Sungkhar duh ve lo cun mo kha mai mai cu ziang so ka sualnak ti. Kan bazar feh khal le a nu thawi midang i hiti feh tlang ringring kha tu cu a nu khan tan i a nupi thawn feh kha a nu kha a thik sia to a tu i, "Hi nu hi ka fapa i duhdawtnak i lawngtu a cang. Ka thi cu ka sir a tuk aw," ti. Phunphun ti tikah har a ti tuk i a tlan. A nu cu tlan cun lungawi tuk, "Ka fapa te thawn kan um tlang thlang ding," a ti. A pate khan, "Ziang ruangah na ra tlan?" ti. "Kan i thawn um tlang thei ding kan si lo. Ka pasal nu thawn kan rem aw lo, kan um tlang thei nawn lo. Ka duh lo, pasal na neih hnu cun va kir aw, nan pa na lo tlan aw lo ti maw?" Ti lo. "A lo duh maw nan pa? I duhdawt lawlaw, kan pa cun i duh lawlaw si mai, kei khal in ka duh tuk. Asinain kan i nu hi si lawm, kan kal ah cia phiat a tuah ringring. Kan pa thawn kan um tlang tla in thik so kho." "Aw, si ngai, si ngai. Na kir ding, ka duh lo, tlan hlah aw. Nan pa i lo duh hnu cun tlan hlah aw, kir aw," ti. "Ka duh lamlam lo," ti. "Kir aw." Pate khan kir a fial tikah va kir. Cucun ṭhua ringring si mai ti khan to ringring buai lala, tlan lala. "Ka pate i fial khal le ka kir nawn lo ding, ka kir ding ahcun thah awk ka duh sawn," ti. "Ka duh lo, na kir ding si mai. Ka kir a si le ka ni ka that ding," ti. "Na thah le thawng na tla kei cu lo ziang," ti. "Siah cu ka kir lo mai ding," a ti. "Na kir ding ka duh lo, pasal voikhat nan neih cun ṭhen awk ka duh lo, na kir ding," a ti. "A si le ka pasal nu ka that ding." "Na thah cun thawng na tla ding si." "A si le ka kir lo ding, amah that lo ding cun, a nunah cun ka kir lo ding," ti. "A si le a thih dan ding ka lo bawm ding," ti. Van ṭhat, a thih theinak ding ah cun ka kir tuk ding. Thih ding rori ah cun ti. Direct in na thah si len thawng na tlak ding ruangah hi si hi na keng ding. A rawl sungah khan na thup ding i nikhat hlum khat a ei ding i thla khatnak ah, thla hnihnak ah cu thi tengteng si mai. Cutikah nangmah na si ti an thei lo ding. Asinain ka lo sim duhmi cu thla hnih sung cu ziang vek i lo ti khale, a ke kholh a ṭul khale, a ke tangah um aw, tangdor te va um awla, ziang ti vek a lo ti khale, cule nangmah kha a thattu dingah an lo ruat nawn lo ding. Ani a duhdawt tuk, ani an that lo ding an lo ti ding. Cu lo i na va dodal le amah an lo ti ding. Curuangah hi thla hnih sung te cu a lo kawk khale, ka ni ngaithiam aw ti awla, bazar feh khal kha sawm awla, khati rori in va ti awla, tangdor tein na ti thei kem ti. A thihnak ding a si cu ka ti thei ding ti. Cucun nikhat, ani kha rawl, nidang i suang dah lo kha rawl a suang thlang mah in, ani rawl ei dingah khan thuk tein si kha phul, rial in hlum khat hlum kha phul ringring rawl thawn ni cun ei. Cumi sung cu ka ni e ti. A ke khal a kholhsak, khati rori in bazar feh ding khale an pa lawng sawm lo, an ni sawm. A thla khatnak cun a ni khal in a duh tuk thlang hi vek mo ṭha lo ma me ti, duhdawt tuk, paisa khal na duh zat hmang aw ti. Thla hnihnak a vung kim zik cun caan a cem zik thlang, a thih nai thlang cun inn ah va kir. Ka pate, ka ni thawn kan sinpi tuk thlang, a thi ka siang lo. Si kan pek laklawh si thi kei cu. Ai, a thih lonak ding kan tawlrel sa ding. Ani khal in i duh tuk, kei khal in ka duh tuk. Curuangah a thih ding ka siang nawn lo i kan duhdawt tuk si lawm. Si kan pek zo laklawh si thi si. Ai, ziangti so kan ti ding, si zongah kan feh khami, si ei mi hmuahhmuah, ziang maw ti kan tuah ṭul ding ti paten ka lungawi. Tu cu na ni thawn nan rem aw zo ti, kan rem aw lo, i duhdawt tuk, kei khal in ka duh tuk. Ka ni hi leilung tlun i ka duh bikmi a cang thlang, ka duh tuk, ka nu vek rori in ka ruat thlang, ka duh tuk ti. Ka lungawi tuk. Khami ding kha si ka duhmi cu, ka lo pekmi si kha thih si si lo, vitamin na ti. Sim duhmi cu ziang a si? Mo sual zet vek i lang, ni sual zet vek i lang khal, tangdornak le ngaidam awknak an vun hman veve ahcun, rem awk lo, a um lo. Curuangah rem awknak ṭha bik hi namtong a si lo. Ṭongkam nanai thuat awk a si lo. Tangdornak thawi ngaidam awknak hi innsang simpitertu bik khal a si. Curuangah mo a si lai ding le a si ciami pawl cucu ka lo thi lai ta. Le Satan hi leilung tlunah lemcan thiam bik a si. Judah Iskariot kha ka ti zo kha, dungthluntu lakah neinung bik a si. Loram tla lei thei cu, asinain amai leimi loram lala ah dik lo tak i ngah cu thihnak ah cang sal. Dungthluntu pawl i an thlun zat kum 3 le hrek Jesuh a thlun, a thusimmi a thei thluh, a tahthimnak tiang a thei thluh nain a nunah pakhat hman umzia a nei lo. Curuangah Judah Iskariot cu dungthlun lakah mihlo, mihlo ral a si. Curuangah Jesuh in, "Nang cu na nu ih pum sung ihsin rak suak lo lawlaw awla na hrangah a ṭha sawn," a timi a cang. Tuizan ah ka rel duhmi cu ziang si ti len, Satan hi lemcan thiam bik a si. Pathian in ram a neih vek ciah in anih khal in ram a din ve i amah lal bik a ṭuan, Pathian lal ramah Pathian a lal vekin. Cutikah a tumtah bikmi cu ziang si ti len, a ram sungah a tam thei bik i minung thun duh ding kha Satan i tumtahmi si. Curuangah Pathian i hmuh dan ah hi ram pahnih lawng hi um i, hi ram pahnih ah pakhat sangsang ah kan um thluh. Mi zokhal Satan uknak ram i um hnu hnu cun amah kha fel zetin ṭha viau khal sehla, sual tuah dah lo khal sehla, a covo cu hell ram a si. Ziang ruangah ti si len, Satan ram i ummi pohpoh cu a ram cop in Pathian in hell ah a thla ding. Pathian ram i ummi lawnglawng hi vanram a thleng dingmi cu an si. Curuangah khui ah ziang na tuah ti hnakin khui ah na um timi kha thupi tuk. Cumi ah kan vun zoh thlang ding. Lo sut ding. Pathian in Adam a sersiam lai ah hin Satan hi van in a rak tla zo maw? Tla zo. A rak tla zo maw? Tla zo. Tla zo lutuk. Cutikah Pathian in a ram sungah khan Pathian ram ah thihnak a um maw? No. Pathian ram sungah ṭahnak um maw? No. Pathian ram sungah hell ram a um maw? No. Um lo. Curuangah Pathian ram i ummi pohpoh cun hell ram vek men an ṭih nawn lo. Pathian in a ram sungah dum pakhat a tuah. Cuih dum cu nomnak i a khatmi dum a si. Hmuan pakhat cucu a min ah Eden ti an ko. Cutawkah a minung sersiammi a ret. Ziang dingah a ret? Genesis bung 2 cang 15 in rak cawm uh. Cun Bawipa Pathian in. Cun Bawipa Pathian in. Minung a sersiammi cu. Minung a sersiammi cu. Eden hmuan kilkhawitu dingah. Eden hmuan kilkhawltu dingah. Le. Le. Zohṭhatu dingah. Zohṭhatu dingah. A ret a si. A ret a si. Eden hmuan kilkhawitu dingah a ret. Evi le Adam hrangah Eden hmuan kha an ziang a si. An ziang a si an hrangah Eden hmuan kha Evi le Adam hrangah an innsang a si, an khuapi a si, an khuavel a si. Cumi kha Pathian in kilkhawi dingin a pek. Innsang kilkhawi thei lo ih poizia cu hitawk khalah hin a lang. Inn kiltu dingah uico hman a theih maw? Thei. Inn kiltu dingah uico hman a theih maw? Uico thawn inn kil nan um ṭheu maw? Uico inn kilter nan um ṭheu maw? Um maw? Um e, tor. Asinain ngai uh, innsang cu uico kilter a ngah maw? Inn cu hnen um hi rak kil aw ti a ngah maw? Ngah. Asinain innsang cu hnen um kut ih ap ci si lo. Zo ih kil a ṭul, a neitu nu le pa rori innsang timi cu kil a ṭul. Curuangah inn timi le innsang timi a bang aw lo. Asinain minung tampi cu innsang hnakin ziang han thupi? Inn kha thupi an ret cu. Inn cu mawi thlen thlen in paisa tampi in an sak, a ṭha ko ve, an sak thei ahcun a sual lo, sinain an innsang an kilkhawi nawn lo. A kilkhawitu ding nu le pa riangri kha innsang siatsuahtu bik ah an cang. Pa bik ruang ih innsang siatsuah ziangtluk in a na. A lengmi in a si lo, a sungmi lala hi mai innsang siatsuahtu ah tam tuk an um ṭheu, a poi tuk. Nu bik lala in innsang siatsuah, pa bik lala in innsang siatsuah. Ziangtluk in a na, ziangtluk in a poi. Kawlram um lai ah lo thlo tein hna kan ṭuan ṭha. Rethei tein kan um nain innsang ah hawi tla kan daw cuang lo. Mai can tawk te ah inn hnuai vok thau pahnih kan nei ih, Lai meithal pakhat kan nei ih, lo kan nei ih, kum khat ei rawl kan neih cun kan lungawi tawk em em, mei hmuansak pa kan vun zoh ih kan daw cuang lo. Hinah cun kan um ih hawi dawt a na deuh deuh. Dawt ding le hmuh ding le neih bet dingmi a tam vivo maw? Tam vivo. A palhnak cu um cuang lo ve. Asinain kan ralrin thiam lo a si len mi dinhmun dawt tuk ruang ih mai innsang tiang kekkuai thluk ko ih ret poi ti lonak. A tlangpi thun pa bik ruangah ziangah innsang a siat ṭheu? Ziang an tuah len? Aw, zu le sa leitlun nomnak an uar a si len. Nu bik ruangah ziangah innsang a siat ṭheu? Rinum lonak ruangah, pasal le fate hrangih rinum lonak ruangah innsang a siat duh ngaingai. Ngaingai te tiah cun sum le pai, mah kan nu cu sumpai a heh deuh e, hnipuan a duh deuh ti tla hi cu kawk kawk khal e ngaihdam awk a thei. Sinain rinum lonak timi cu ngaihdam harmi thil a si. Curuangah ralrin a ṭul. Kan tlanlennak kan kiangkap le zoh sehla, Khristian a si lomi ram a si, poisat nei lonak ram, duhduh ih um mennak ram. Cumi cun nitin leilung tlun in kan nun hi mi a hip ve. Neih duhnak kan neih kha a sual hran lo ve. Asinain mai can tawk ih lungawi tum lo ih mi dinhmun daw lawnglawng khuasat kan tum a si len, kan innsang tiang in tibuai thei. Lo sim ding, Solomon in nupi ziangzat a nei? Nupi taktak ziangzat? Nupi deu thawn 1000. Cumi in ziang a ti? Thufim sungah khan na ton hmaisa bikmi na nupi ah khan hnangam tein, thin diriam tein um men aw ti. Ziangahtile anih khan nupi hmaisa bik rak nei kha, kha na nei vivo tikah ziang khal hi a rak si cuang lo ti khi a hmuh tikah cucu mi a cah si cu. Curuangah ngai, ram nuam ih na ra thlen ruangih na pasal ai hmelṭha le mituak le mizei tivuk vawi sang thei na hmuh ruang khan na thla vek khawng ciamam aw hlah. Na nupi ai mino nalte mawite na hmuh khal asile Pathian in anih kha na nupi ding ih lo pekmi si lo, a lo pekmi cu tui na pom laimi kha na nupi ding ih lo pekmi si. Amen. Amen. Kan lungkim maw? Amen. Thungai so kho. Lungkim lo maw? Lungkim deuh lo ve. Zong lai si rua si kha. Cuvekin nu ih hrang khalah kan pasal hi zo vek te an si khalen, mi aa te maw, mi hmuansak pa bang lo, mi pa cu thil an ti thei, khinah Mirang ṭong khal an thiam ih boruak sangsang an hai thei, a si khal a si len, va dawt ding a um lo. Pathian ih ka hrang ih i cawmtu ding le i kilkhawitu ding i pekmi cu tui ka pasal te ka si mai. Kha kha keimah in ka upat ding, ka zohsang ding, ka duhdawt ding, ka duat ding, ka ṭihzah ding. Cucu si men. Amen. Amen. A cuti si lo ih kan unaupa min cu ka rel lo ding. Ziahso tu tiang nupi na neih lo, na ṭhit lo ti. A ziangtin ha ka neih thei, ka ṭhit thei ding, ka hmuh ne taktak ka duh vivo ih a ti. Cubangin hmuh ne taktak mi duh vivo ti vek cu a ngah lo, a cang thei lo. Cuvek nan um maw? Um men ding lo zum. Hi tla hi an tawk a zuat si. Cun a si tu tiang ah he tawkfang cun aa ciam a kha. Sangan tui ngan kha nan thei ding. Voikhat cu lo fangvui kha mi pakhat in a kut hnuai tlawngta pawl kha tlawng saya in, "Va feh uhla fangvui a ṭha bikbik kha nan sik ding, nan ra kir lo ding. Cule nan feh zohnak kha kir sal, va sik sal a ngah lo. Nan zoh, nan zoh ding ih ṭha bik kha nan rak sik ding ih nan ra ding." An zoh. Ṭha tuk hmuh ah hi ai ṭha um ko ding ti sik sik. Tawpnak cun sik ngah lo an ra kir. Jesuh na rak sik lo ti. A ṭha um pangah kha ti vivo ih a tawpnak cun ka ngah lo a ti. Kan theithiam maw? Cucu si ko. Tu voikhat va feh sal uhla, tu cu rak sik sal uh ti. Cutikah va feh tikah himi ka sik lo, ni lo cun ngah lo ding ti sik. Va feh, va feh vivo. Dang ṭha tor in hmun ah ka sik laklawh zo si mi te kha tlung men te. Cucu si ko. Ne, Satan hi a fim tuk. Van ihsin Adam Pathian ih sersiam hlan ihsin a rak tla zo. Curuangah Adam Pathian a vun sersiam tikah uktu pahnih, ram pahnih, uknak ram pahnih timi a rak um zo. Asinain Adam in a thei ban lo. Cutikah Pathian in hitawk hmun ah a ret. Lunglen umhar an nei lo. Ziang ka ei ding, ziang ka in ding, thinhar an nei dah lo. Pathian ṭhatnak parah an ṭhum aw. Vanram ka kai lo pang ding, hell ram kan tla pang ding ti phannak khal hiti ah khal an rak nei lo. Ziangahtile Pathian ram ah an um ih hnangamnak in an rak khat. Cutikah Pathian in ziang a ti? Eden hmuan ih a ummi thingkung lakih a sia le ṭha theinak thingrah cu nan ei lo ding, nan ei asile nan ei ni hlanah na thi ding, tiah Pathian in thu a rak pek. Mi pakhat in hitin thu i sut dah, "Sayapa, Eden dum ah khan Pathian in ziangah so a sia le ṭha theinak thingkung kha rak tuah duh rero? Tuah lo sehla minung hi an tlusia rero lo ding nain," a ti. Thusut tlak zet cu si ko. Sinain malte tahṭhimnak in ka vun sim fiang ding khami kha. Voikhat cu tili pakhat a um ih, tlangval tete pawl kha, tleirawl te pawl cu tili ah cun tidai an leu. An leu, an leu ih nuam takin hinah thing an phun, ralring uh, hi lam cu feh nawn hlah uh, a thuk tuk timi cangan a um. Hi lam lawng kha leunak ding a si. Cuih catar a rak ummi kha a ṭha maw ṭha lo? A ṭha. Ralring tein um uh, himi lo feh nawn hlah uh, tidai a thuk tuk, ṭih a nung ti kha catar a um, a ṭha maw? Cutikah an leu tlangval pakhat te kha leu, "Feh nawn hlah uh kha, catar na hmu lo maw, rual pawl?" a ti. "A ka tla cuang lo ding," ti. "Feh hlah uh, ṭih a nung an ti kha," a ti duh cuang lo, feh tikah tla ngaingai. Ca an tarmi khan a tlakter a si maw? Si lo. Ziangin a tlakter? Amai thulun lonak ruangah a tlami a si. Catar tla kha cun a tlakter si lo ih ralrinnak a pe sawn lam a si. Cuih ruangah hi ralrinnak an tuahmi hi a ṭha maw ṭha lo? A ṭha. Kha kha huatnak maw duhdawtnak? Duhdawtnak. Cuvekin Pathian in hmuan laitak ih a ummi thingrah ei hlah aw, na ei le na thi ding ti ih Warning a rak pek kha an hrangah duhdawtnak maw huatnak? Duhdawtnak sang bik sawn a si. Ziangahtile khai thingkung um lo khal sehla Satan a um zo. Anmah bumtu ding Satan hi a um zo ti hi Pathian in a hmu fiang tuk. Cu ngaingai in thingkung dang kha Satan a run hmang lo. Pathian ih a don ciami, himi hin a ei lo ding a timi tak kha a run hmang ko nain Adam in a tluk tikah hin Pathian in khavek zianghman rak pe lo in, zianghman warning khal rak pe lo sehla Pathian hi a mawh sawn ah cang ding. Curuangah warning fel takin Pathian a rak pek cia ruangah Pathian ah mawhnak zianghman a um lo. Cutikah Satan in ziang a thei? Van ah a kai thei nawn lo, namthlak in a um zo. Asinain a thinlung ah Pathian do duhnak a nei ringring. Van ah a kai thei nawn lo nain Pathian thinhengnak ding hi ziangtin ka tuah ding, Pathian thinnatnak ziangtin ka tuah ding ti hi a ruat ringring vetu a si. Cutikah a ruat, a ruat tikah Satan in ziang a hmusuak? Sersiammi dang vancungmi ṭhen thum ih ṭhen khat ka tlakpi hmanah Pathian hi ziang khal a poi lo, thangṭhattu vancungmi a tor in a nei lai. A sersiammi hmuahhmuah lakih a thinlai muril ih um bik, a thinlung sungih a suailam bik, a duh bikmi, a hnakker ih a tenh bikmi cu zo an si ti hi Satan in a thei. Minung an si ti hi Satan in a theih tikah a duh bikmi ka siatsuah ahcun Pathian thinlung a kekkuai thluh ding. Van ah ka kai thei lo nain Pathian thinlung kekkuaiter keng timi hi Satan ih tumtah tum bik a si. Curuangah a dang hrimhrim ih target ah hmang nawn lo. Minung rori siatsuah ding kha Satan ih tumtah bikmi a si. Ziangah minung siatsuah theinak lawnglawng hin Pathian thin a tina bik ti a thei. Ṭhimnak menmen ah tuizan ah pacang cia hrangah hin an innsang ah an paisa hlo, an thin a na, an cauk ṭha hlo, an computer hlo, an thin a na zet ding. Cuvek kha cu a zia lai. An duhdawt zetmi an nupi hi mi pakhatkhat in rak tlanpi maw, rak laksak sehla, cumi ahcun thil dang hmuahhmuah dah an thinlung kekkuai thluh ding. Ziangahtile an innsang ih an neihmi lakih an hman, an mankhunter bikmi, an thinlung sungih mankhung bik ih an retmi cu an paisa si lo, an duhdawtmi an nupi kha a si. Cuvekin Pathian in a sersiammi hmuahhmuah lakih a thinlung ih a ret tum bikmi cu minung a duhdawtmi amah vek ih sersiammi a si. Vancungmi hnak hman in minung hi Pathian thinlung ah kan um sawn. Ziangahtile vancungmi hin maw mak ngaingai, Pathian cu an thangṭhat thei nain Pathian nun an ṭawm thei ngaingai lo. Sersiamnak in an fel men, sersiamnak ruangah sual an nei lo men lawng a si. Milai lawnglawng hi Pathian zia vek nei thei, amah ṭukpian theitu, amah nunnak ṭawm theitu ding ih Pathian ih sersiammi minung lawnglawng a si ruangah minung hi Pathian in a thinlai muril a ret bik a si. Cumi rori kha Satan in ka siatsuah thei a si ahcun Pathian thin a na ding ti hi a thei tuk. Curuangah thil dang siatsuah tum lo. Pathian ih sersiammi minung rori siatsuah tum kan theih thluh zo ruangah a tisin kan sim nawn lo ding. Rulpi a hmang. Ramsa lakih fimzer bik kha rulpi a hmang ih rulpi in zo a pan hmai? Evi maw Adam? Evi. Mi tampi in ziang ruangah tile nunau cu bum an awl an ti. Asinain si cuang lo, tulai nunau tampi mipa ai fim an tor. A mipa sawn duhduh in bum theimi kan tam tuk. Nupi nu pawl nan pasal bum dah lo nan um maw, nan um le nan kut tlung ta uh. Pasal ka bum dah lo timi. Ha, tum an um lo ih pasal an bum thluh tinak. Sayapa nangmah te nan ti ding, kan nu ka sut voikhat tal i bum dah maw, kei hi i bum le bum lo ka thei dah lo ti. A rel duh lo nain thu ka zir ah an kut ka tunter hrim. Kan nu khal a tung duh lo cu. Pasal ka bum dah lo ti pawl tung uh ka ti, a tung ve lo. I bum dah maw si ti bum e. Curuangah bum lo hi kan rak um lo. Amah lawngte a hmuh na le na lo men. Nunau hi bum an ol ti cu lam lam. Nunau a phaw khat lamah cu an bum harnak lai lengah cu bum har. Cule mipa hnakin maw an zaang a nem sawn vek nain khan nai an nei sawn. An duhnak ah cu an ral khal a ṭha. Khan nai zi khal an nei tuk. An duh lonak ve thung ah cun khan nai an nei ve lala. Thungai ho khaw rengkun ih ta ṭhi tami khal Laitlang ih lo thlo pa khal duhdawtnak ruah a nei ngam mai. Tulai cu, hlanlai cu nunau kha khati an rak si lo. A nuam nuam ti, tulai cu si lo, mipa sawn hi kan ze kan lo thlau ih nun nomnak ding hnaṭuan lo te mi cawmtu ding a si ahcun bitter ha beuh te. Ta ṭhi khal nei te a ding a si ahcun thungai nei awk zan ihsin pa pa titu ding pathum neih cia khal poi tinak an nei lo. Hi tla poi ka ti lo law law ti. A si ko ding ka zum. Ka zo sin ka theithiam mai. Ziang ruangah Evi hi Satan in a pan hmai? Bible ah fiangtein a lang lo nain Bible ih a langmi cu ṭha te kan siar si len. Sikhalsehla hmuan laitak ih a ummi a sia le ṭha theihnak thingrah cu na ei lo ding a ti lai ah hin Evi a rak um hrih lo. Adam hnen lawng a si Pathian in a rak sim. Cucu Genesis a tumpi 2 a fate 17 na siar len fiangtein na hmu ding. Thuphan ka per lo ti na thei ding. Nan ti a hmang lo, na ti a hmang, na ei a si le ti, nan ei a ti lo. Na ei a si le na ti cun a fate 18 kan rung thlen lawngah khan mipa amah lawng ih um a ṭha lo a ti ruangah amah bawmtu ding ka tuah ding a ti. Curuangah Evi a um hlanah Adam lawng a rak um lai ah ei hlah timi thu kha Pathian in Adam hnen lawng a rak simmi a si. Ṭong dang an si le Adam in a nupi hi ṭasin in a sim bet ding ti cu a fiang ko. Rul le Evi an biak awk dan ih a leh dan ah, asinain fiangte direct ih Pathian aw theitu cu Adam lawng a si. Curuangah ziang ruangah Satan in a pan ngam? Pathian thu felfai tein a thei lo. Curuangah Pathian thu felfai te kan theih lo len Satan hin ol tukin in bum maw? Bum. Curuangah si Pathian thutak theih a ṭulnak. Pathian thutak thei fiang taktak, an nun ih Pathian thutak hmu fiang taktak hi ol tein Satan in a neh thei lo. Ziang ruangah mi in thil a fengmi rori cu a theih feng tukmi cu Peter aa te khan sehla a theih fengmi ahcun ziang a tel, ralṭhatnak a tel cu. Theih fengmi rengreng ah confidence a um cu. Theih fiang hnai lo ih ralṭha ciamam lawngmi aa an si na. Ngaingai cun minung nun ih ralṭhatnak in petu hi theih fengnak thil ho ko. Kan theih fengmi ahcun paisa ziangzat kuan ding khal kan ngam. Theih feng hnai lo ahcun, curuangah ka lo sut ding tu hi. Kum ziat ka si he nan zum nang? 40. 46. 40. 40. Na va fim ve aw. 45. Ai, ai, ai. Minung pathum ka sut ih zumdan phun ziat a suak? Phun thum. Zo a hmaan bik ti khal. Sile, 40 titu kha zo si ta? Nangmah ti aw. 40 ka kum dik tak ka lo sim ding ih 40 ka si lo pang le paisa 1000 na kuan ding, Malay 1000. Kuan taktak. Na ngam maw? Ka ngam lo. A zumnak 1000 hman a dinpi ngam lo. Nang 1000 na kuan ding, kuan tengteng maw, zat hi ka tet ti nan si kha. Ka kum dik tak ka lo sim ding ih 46 ka si lo le 1000 na kuan ding. Ngam. Ngam lo, nang te. Ziangah 1000 kuan hman an ngam lo? Zum cu an zum ve si. A theih fiang lo ruangah. An zum nain ralṭhatnak an nei lo. Ziang ruah ralṭhatnak an nei lo? An thei feng lo ruah pante. An zum hnget lo ih ruangah si maw? Si lo. Khui law, 40 kha zum hnget ti, ti khal si langah cuang lo. Ziang a ṭul? Thei feng. Asinain an theih fengmi ahcun 1000 maimai, ting khat kuan khal an ngam ding. Tuizan ah Pathian ka zum na ti nain ziang ruah ṭihnak na nei ringring? Pathian na zum nain vanram ka ta khal na ti ngam lo. Hell ram ṭihnak in na thinlung a khat thotho. Pathian cu ka zum na ti nain thluasuah don lo na phang. Pathian cu ka zum na ti nain hlawhtlin lo na phang. Ziangkim ti thei Pathian kut ah ka um na ti nain, ei, ka hlawhtlin lo pang ding. Bawipa in thluasuah ti ringring. Pathian cu na zum maw zum e, ziangkim ti thei a si ti te na zum maw, zum lawlaw pante, um lo lak ih ta umter thei ti te na zum maw, za ah za ka zum, um ciami hlon thluk theitu te na zum maw, zum. Asinain zianghman a vung um lo ngaingai cun thinhar em em, zanvar ih that thei lo lala. Cucu zum a si maw? Si lo, kha cu sekkuin a si. Khavek kha zum a si lo. Kha ka lo sut ding. Pathian in Abraham, na fapa Isak i pe aw ti lai khan, poi lo, ka feh kei maw, tlangpar ah Pathian in Isak lo kha tawlrel leh mai ding. Asinain a vun sun zing khan, hi ti rei ngaingai, nazi pakhat lai Pathian rung ṭong zang aw, ti an zum maw? A pangai ten si um men. Paisa 5000 hrawng neih caan ahcun dam lo khal in kan Pathian a ṭha ti. Sinain Pathian a ṭha an ti nain ngaingai an rak rinsanmi cu ziang 5000 um nawn lo cun mi ta cawi rero khal i daih cuang nawn lo cun cawi ding le um nawn lo cun hei, bek har fianfian tuk aw, kei cu reipi kha ka lo dam nawn lo ding, ka lo thihsan mai ding ti. Hlawhtlin lai ah len kan Pathian a ṭha ti nei nawn lo len, curuangah kha kha Pathian par i hnangam si loin ziang neihmi par i hnangamnak men a si. Cuvek hi kan tam maw? Tam. Tam maw? Tam. Curuangah Evi hnenah Satan a feh hmai i thu an sut aw kan thei. Tawinak in cutikah thusuh a thiam tuk, Satan tluk i thusuh thiam hi Pathian in hmuan sung thingrah maw nan ei lo ding a lo ti maw? Himi thingrah hi ei hlah uh lo ti maw ti lo, hmuan sung i thingkung hmuahhmuah hi a rah nan ei lo ding lo ti maw ti. A zate kau ngaingai na vun sut, direct i hitin ti duh law. Tulai khalah minung tampi thil hi direct i sim men lo in, khiti ve ti kel ciang la, i maw, i maw, i maw ti. Direct i sim mai aw. Sim mai ding. Aiyo. Evi in ti lo ve, dum sung i thingrah hmuahhmuah kan ei thluh thei. Asinain hmuan laitak i ummi thingrah lawngte cu nan ei lo ding, a tham khal nan tham lo ding, cu lo len nan ziang, nan thi ding. Ziang a hlon? Thi tengteng, ni lala ah thi tengteng timi ṭongkam kha hlon i ziang a bet? Amai ṭong tham lo ding. Curuangah Pathian ṭongkam a duh cin, a lak i a duh lomi a hlon i amai ṭongkam a bet maw? Bet. Kha kha si liberal kan timi cu. Khaisi khan a ra thok. Cutikah zo a ralṭha? Pathian thu a hlon ti a hmuh ve ten zo a ralṭha? Satan in direct rori in a let thlang cu nan thi lo ding a ti ngam thlang. Nan thi lamlam lo ding, nan ei le nan mit a vang sawn ding i a sia le ṭha nan thei ding ti a phang i amah nan bang a phan ruangah a lo dawn men na Pathian a vun ti cun Evi khuahmuh dan a dang thlang. Tui hlanah a hmu ringring nain khai hmuan laitak i thing ummi kha ei duhnak thinlung pakhat hmanh a nei lo. Tu cu Pathian khi amah bang phan ruang i annih thingrah eiter lo. Satan sawn kha an lamṭang, anmah duhdawttu, Pathian hi anmah duhdawt lo tu vek khan a run hmuhter thlang. Cuvek hi kan pianthar hnu khalah a thiam tuk Satan in harsatnak innsang ah rung thleng, buainak rung thlen tikah kha, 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 Pathian in i duhdawt na ti. Lo duhdawt ngaingai seh, duhdawtmi par hi vek thleng ding maw si? Hi vek tuarnak cu Pathian duhdawtmi nih an tuar dah maw si? A lo duhdawt le cu hi vek harsatnak lo tuarter ding maw ti vek i thinlung bei ding, beidong ding zawng i mi ṭhuat hi Satan in a thiam tuk. Cutikah Evi cun ziangtin a hmu thlang? Thingrah cu ziangtin a hmu a ti? Ei sehla ka fim ding i ka mit a vang ding ti le ei hiarnak lawnglawng in a khat thlang a ti. Amai thihnak ding rori kha a hiar in a hiar thlang. Tuisun ni khalah na tikha lo siattu ding, na nun lo siatsuahtu ding, na innsang siatsuah rerotu ding thil mawi kuak ko le nuam duahdo in a hmuh reromi kha Satan i mit co kho. A thihnak ding thingkung kha tu cun thihnak ding vekin Evi in a hmu nawn. Kan vun siar ta ding. Genesis a tumpi 3, a fate 4, 5nak kha pakhat in rak siar uh, zaangfah tein. Rulpi cun, "Cutin a si lo, na thi hrimhrim lo ding. Nan ei asile nan ei ni in nan mit a vang ding i amah Pathian vekin a ṭha le a sia theihthiamnak nan nei ding ti kha Pathian in a theih cia ruangah a lo khamnak a si," tiah nunau hnenah a sim. A hnuai kha vun siar ve tawn. Cuticun nunau nu in hmuan laifang i thingkung mawizia le a rah thawt dingzia cu a hmuh i fim cu ziangtluk duhnungza so a si ding, tiin a ruat. Curuangah thingrah cu a lo i a ei hlan in thingrah cu duhnung mit la tuk, a mit hi a lak in a lak, vun ei sehla tinak in a khat. Amai thihnak ding rori kha ziangtin a hmu? Ha, kan zate. Amah thitertu ding, Pathian camsiatnak a par i thlengtertu ding kha ziangtin a hmu thlang? Duhnungza. Duhnungza in mu maw? Mu. Cuvekin tuihsun ni khalah minung tampi an innsang siatsuahtu ding, an nun siatsuahtu ding thil, nupa karlak buaitertu ding thil hi mawi kuahkawi hmu an um maw? Um. Tuizan ah cuvek mit na nei pang maw? Na neih si cu ralring aw. Khakha Satan pa ih bumnak hohaw. Nitin in na zoh ih na hmuhmi, na duh kuahkomi le tuah na cak duahdo, tham na cak duahdomi kha na nun lo siatsuahtu ding, camsiatnak thlentu ding, Pathian thawi lo ṭhen awtertu ding si pang maw ti hi kan ruah ṭul maw? Ṭul. Minung tampi cu kan mit cak hiarnak, thinlung cak hiarnak sisi in siatsuah rerotu. Tuihsun ni tiang lo siatsuah rerotu vun zoh sal aw, thil dang si lo, na mit ci cak hiarmi le na thinlung i cak hiarmi si, na thlarau i hiarmi hi, kan thlarau i hiarmi kan nun siatsuahtu si dah lo. Ziangahtile kan thlarau cun leitlun par mawinak hi a hiar dah lo. Vanlam Pathian aw lawnglawng le Pathian thu lawnglawng hiar ruangah thlarau hiarmi hin ziangtik hmanah milai nunnak siatsuah dah lo. Kan thinlung i hiarmi so in siatsuahtu. Cule minung tampi cu thinlung i hiarmi khan ziang a tuah, an nun a mawng bet lai cu an thlarau an nun vivo tikah khai thinlung hiarnak kha khuitawk in a rak thawk. Eden tluksiatnak ihsin a rak thawkmi a si. Nidang i ei ding an ruah lomi, ziangah midang ah an rak hmu ṭheu nain ei cak hiarnak an nei lo. Evi khan ziang ruah ei duhnak a rak nei dah lo. Zo in ei hlah uh a ti. Pathian in ei hlah uh ti tupa ih nun an ṭawm lai le a thinlung vek an neih lai ahcun Pathian i duh lomi hrimhrim tham duhnak khal an nei lo. Tu ahcun zo ih duhnak in an nun a uk thlang Evi kha Satan duhnak in a thinlung a neh thluh tikah cun amai thihnak ding rori le a camsiatnak a thlentu ding rori tla kha mawi kuahkawn a hmu thlang cu tuini ah lo timualphotu ding, na sir awk lehnak ding, na mitthli tlater lehtu ding, na thinlung lo kekkuaiter in na awm na cum rero in na sir awk leh dingmi thil hi na hiar kuahko pang maw? Na cak duahdo pang maw? Khakha Satan pa ih lo bumnak so khaw. Cutikah a hiar men lawng si lo, Evi cun a rah kha ziangtin a tuah bet? A lo ih a ei bet, let ṭuih rori vun ei bet. A tak in a tuah thlang. Cutikah amah lawng ei duh tawk lo, zo a pe? Adam. Pasal Adam a vun pe. Adam in kha, hi kan nu ih pekmi thingrah hi Pathian ih in ei lo ding in timi a si ti a thei maw? A thei pei maw? Thei. Thei pei maw? Thei. Thei e, mi aa si lo pi. Asinain a lai na ei maw? Curuangah Pathian hnakin zo a duh? Nupi. Nupi hi duhdawt ding a si maw? Si. Asinain thlarau lam tiang in siatsuahtu dingah an thu hi lun ding a si maw? Si lo. Si lo. Asinain minung tampi cu thlarau lam in siatsuahtu ding lam sawn ah khan an thu kan lung i khawm aw hlah in ti le aw len kan ti. Culen, Evi in a pasal lungawiter a tum ziang zawng in kha hi ṭih a nung ngaingai. Evi in a pasal lungawiter a tum dan hi ziangmi in Pathian duh lomi thil in. Cuvekin tulai nupinu tampi tla an pasal tlonnak ah zu tla in hoko pasal an tlon, beer tla in hoko an tlon. Pa lungawi lo pang ke ti phang men kha na duh zawng te maw, arti tla ka lo em sak kha beer thawn. Na ṭah lehnak ding si. Ralrin a ṭul. Ke. Nannih teh ka lo sut ding a caan caan ah Pathian ih duh lomi ti na thei keu keu cing ih hiar duahdomi na nei ṭheu maw? Hihi cu Pathian ih duh lomi a si ti thei kuahko cing ih na thinlung ih a hiarmi a um ṭheu maw? Um. Cuih lamzin zawh cu nunnak maw thihnak? Thihnak. Zo in a rak zawh zo? Satan. Adam. Zo in a zawh zo? Adam le Evi in a cak hiar tiang lawng tla kha cu sehla cu a zia lai. A hiar vek ciah a vun tuah taktak cun an pa pek ve tein thluasuah lamlam ih hla khaw ziang an parah thleng camsiatnak cu ve te cun zo Pathian lakah titsa an phoh tikah Pathian thawn um tlang thei an si nawn lo. Pathian in ziangtin a tuah Eden ihsin? A dawisuak. Kan zaten? A dawi. A dawisuak. Khakha Eden ihsin a dawisuak men a si lo. A dum ringawt in a dawisuak si lo. A ram ihsin a dawisuak. Curuangah Evi le Adam cu Pathian ramah um theinak khuan an nei nawn lo. Dawisuak in um zo ram an thleng? Satan ram. Nang le kei hi dawisuah an si hlan ih hrinmi maw, dawisuah hnu ih hrinmi? Maw, curuangah kan duh khale, duh lo khale, kan rung suah ve tein dawi suah ciami fa kan si. Pathian in va suak phawt uh, nan sual ruangah, asinain nan sir awk tik tikah ra lut sal uh tiin duhdawtnak in sangka cu on si lo maw? Si lo. A on maw? On lo. On lamlam hlah, Eden dum kha ziangin a kil, vancungmi vainam thawn lut thei nawn lo ding a tuah tinak. Curuangah nang le kei cu dawi suah an si hnu ih hrinmi kan si ruangah kan rung suah ve te rengreng sin Adam le Eve run hring in run leitlun ah nang le kei kha kan rung suak. Curuangah kan rung suahnak hi Pathian ram sungah suak loin zo ram ah? Satan. Satan ram ah. Curuangah kan suah ve te ihsin zawi ram kan ṭhelh lo. Satan ram. Zawi ram kan ṭhelh lo. Satan ram. Satan ram ah one, two, three rori in kan rung piang. Curuangah zu kan in ruang Satan ram um kan si lo. Satan ram ih kan um cia ruangah sual tuah zirh ṭul loin kan thiam sawn a si. Curuangah kan rung suah ve tein ziang kan thiam, minung hi hmaisabik ah hnih maw ṭah? Ṭah. Ṭah. Ṭah ih ṭap in kan rung suak hi kan thih ni thlanmual ah ziangin kan thlah aw? Ṭah in. Ṭah in. Curuangah minung thuanthu ziangin a thawk? Ṭah in. Ṭap in a thawk ih ziangin a tawp? Ṭap in. A karlak ah teh ṭahnak um ṭheu maw? Um. Pasal ih kawk ruangah, siphuai simpi lo ruangah, thil phunphun ruangah ṭahnak a tor in um ve. Curuangah milai nun hi e, ngainat tlak um lo e. Kan suah ihsin ṭap in kan suak, a lai ah kan ṭap, kan thih ni ah ṭahnak thotho kan tawk. Cuti men hau kho. A cucu kan hi thu a thi that sak bai. Curuangah zo, kan rung suah ve tein kan duh khale, duh lo khale, Pathian ram ih suakmi kan um lo. Adam hrin pohpoh Satan ram ah kan suak. Satan ram ih suakmi pohpoh khui tawk ah? Hell ah. Curuangah tuizan cu ka thlennak ding ka thei fiang ti kha kan sak thei thlang tinak si cu. Cule netabiknak ah Satan hi a fim tuk ih a ram sungah mi hmuahhmuah a khum cing hin Satan ram ah ka um ti an theih lonak dingah a bum thiam dan ka lo ruat ding. Cumi te si rel ka duh bik. Ina kha a ram cu bang aw si khin. Biakinn, pura, sudawr, a ram bang aw thotho kha a khaan kha ṭhen ih bang aw lo te ina. Ananda Hinai um pawl kha Satan in nan thar ih te, nanmah tluk ih biaknak ṭha um lo. Khristian pawl zo ziang khal an si cuang lo ti. Curuangah anmah tluk ih biaknak ṭha hi an hmu cuang lo. An biaknak ah hin an lungawi tawk em em, kannih hi zianghman ah in nei cuang lo. Khristian pawl hi in upat maw? Cule Khristian pawl hnenah le nan hnuai ummi milem bia pawl khi Pathian nung hman an thei lo, an thi thluh ding, hell lam an thleng pang ding, missionary thlah aw ti va um. Cucun pawl ram hlapi ah Pathian thei lomi tampi fangcang tel khawm in ramthim ih um vemi khan ramthim ah mithim an thlah. A thlahtu kha le ramthim, an thlahnak kha le ramthim, a thlahmi kha le mithim. Cule hi pawl cun ziang ti? Pianthar, pianthar. Si zong pianthar men. Si lo, camping hung lo, crusade hung ngai aw camping. Camping maw in sawm, keimah maw speaker ke. Kei in sawm rero hnak in maw, kawhhran upa pawl kha va sawm aw, kawhhran upa pawl. Kannih cu kan inn lawlaw men si, annih cun thinlung sia tuk an inn lo nan. Mi fara, milian tlan thleidan ciamam si. Kha vek ta cu, annih man van a man kai cu, kannih cu one, two, three. Zianghman ah an rak nei ve. Cule annih in len zaangfak tuk, ai, thlarau lo kan hmawl, thlarau lo an ti. Annih in len zianghman an nei lo. A hi cing hin maw, lukawng puan sen sin an hmuh men. Zava milem bia pawl hi. An thei nautat ve lai cu. An zate in nautat kuat a ṭul. Missionary lawng si lo hi pawl in kan fanau pawl zu le sa an hlo ding, crusade camping kan tuahsak lo ahcun an ti. Annih le, "Ai e, kannih hnakin nanmah nan ṭul sawn," ti. Van khua le ti um kan si, ka thlennak ding ka thei fiang. Taru, taru, taru. Ya. Ya. Ela. Ya. Ela. Ka thlennak ding ka thei fiang. Mi nan kawh tikah keimah ka um ve. Ziang a so? An piangthar lo maw si? Hi pawl hi thar tuk e, anmai thei awk dan ahcun an thar nain Pathian in thar a ti hai lo. Anmah te thar in an thar men. Pastor an si lo maw, Reverend an si lo maw, Doctor tla an si lo maw, PhD tla an si lo, si tuk famte, Pathian ah PhD e, Reverend e um lo. Satan ram i um paoh a ram cawk in hell ah thla thluh ding. Curuangah number pakhat, pahnih, pathum. Number paziatnak ah ka um ti kha nangmah te rak zoh mai aw. Pathumnak lawmah um kan um maw? Tuizan ah kan um maw pathumnak? Va lungawi um em. Pahnihnak te kan um maw? Pahnihnak kan um maw? Pakhatnak le pahnihnak hleka te kan um maw? A caan le pakhatnak ah, a caan le pahnihnak ah, zarhpi ni le pakhatnak ah, zanlam le pahnihnak ah nun tam nei. Zawitlaknak sang bik. Number paziatnak. Fel tak le tisa si si in hremhmun an tla ding. Curuangah hremhmun hi sual lawng tlak a si lo. Tisa si si thlen a thei. Kawhhran hruaitu kum ziangzat ka ṭuan. Rawngbawltu kum zat ka ṭuan si si. ENM lam hmanah cuvek ka ṭuan a si si. Pathian in cuvek a thei lo. Na umnak hmun kha si thupi, khui ah na um a lo ti. Khui ah na um. Asile Baibal i pianthar a timi ziang so kan rak cawng ding. Anih cun, Anih cun, thim thuneihnak sung i ta, thim thuneihnak sung i ta, in run suak i, in run suak i, thim thuneihnak sungah in humhim a ti maw, in run suak? In run suak. Cumi umzia cu ziang, thim thuneihnak sungah ka um nawn lo. In run suak i a duhdawtmi Fapa uknak ramah in hruai lut zo ti. Curuangah piantharnak dik, piantharnak hmaan cu hlanah Buddhist ka rak si, tu cu Khristian ah ka um. Hlanah zu ka in tuk nain tu cu ka hriselnak na duh nawn lo i ka khawm aw i ka piangthar ti vek men a si lo. Hi Satan uknak ram rori suahsan i Pathian uknak ram i lutmi lawng si Pathian piangthar a timi. Amen. A si len ka lo sut thlang ding. Mi pakhat ta duh ti rero mi pa hnenah Thuthang ṭha na sim. Na let khan maw? Ka let khan lawlaw, ka lungawi tuk, ka piangthar a ti. A thaizing ah ta duh ti thotho sehla kan zum kem? Zum lo. Ziangah a thil tuahmi in a sunglam nun a tak lo zia lang maw? Lang. Cuvek thotho si le Pathian ramah ka um ti si, zu dawr i um ringring ti ve. A ngah maw? Pathian ramah zu dawr a um maw? Um lo. Um lo. In duh kha le a ram hrimhrim ah um lo rengreng. Thlarau i Pathian ram i lut rengreng. Ram thar sungah an lut zo. Kawlram ah cun mawṭaw hi vorhlam in kan kian aw. Lirthei rengreng, vehicle rengreng ke, vorhlam i ken aw. Hitawk ah cun kehlam a si. Kawlram ka ti dan ten tin Malaysia mawṭaw vorhlam in mawng hnik. A ramram in an lo kai hnga ding ziangah ram thar a si, ram thar ah cun an ram dan vek i nun a ṭul maw? Mi Pathian ram ah ka um, ka piangthar zo si, nun dan ah le Satan ram dan hlir in um ti ve a ngah? Fiang maw? Fiang. Curuangah minung tampi vanram kai ding i ruat aw, hremhmun tla hi an tam kem? Paziatnak a duh um bik. Paziatnak a duh um bik. Na umnak a fiang thlang maw? Fiang. Piantharnak hi phurnak le uarnak men a si lo. Jesuh i nunnak Thlarau Thianghlim nei a si. Thil hlun a cem sersiam tharmi minung thar kan si. Satan ram in Jesuh i lalnak ramah kan lut. Piantharnak dik, piantharnak hmaan ding cu a Satan ram rori suahsan i runsuah ih um ih suahsan ih Pathian ram sung ih lutmi si. Hi Pathian ram sung ih lutmi pawl cun hell ram ka tla pang ke ti phannak an nei nawn lo, vanram ka kai lo pang ke ti phannak an nei nawn lo. Ziangah an umnak hi Pathian ram a si zo ruangah, thlarau ram ah an taksa leitlun ah leng hmansehla an thlarau nunnak cu Pathian ram sung ih um zo ruangah an hrangah phan ding lo le hell ram cu alh rero khal sehla anih thawn a sai nawn lo ti hi a thei awk ruangah hell ram ṭihnak an nei nawn lo. Curuangah hitawk hi piangthar pawl cun ka thar cici in hell ram ka tla pang ke ti ṭhat deuh le khui ah tu fangte cu thi sehla vanram si ko ding e ti ṭhat thei nawn lo le, ai, ngaite vanram ka kai ke man ti lala. Khavek pawl kan bawm theinak ṭha bik cu an fel lai vak te vuak that si ko lo maw? Cucu si mai. Curuangah tuizan ah khui ah na um, Pathian ram ah maw na um, Satan ram ah ti hi poimawh tukmi si, kanmah te kan si awk ding ka duh. Pathian ram ih um lo pi, Satan ram ih um rero cing ih Khristian ti aw hi an um kem? A tor in an um. Hivek Khristiannak hi Pathian in in biaknak a lak a timi pawl kha an si. Asile sayapa, ziangtin so Satan uknak ram ihsin Pathian uknak sungah cu kan luh thei ding? Hi sin khin ah ziangtin ka ṭhawn thei ding? Cuih thu si thupi bik, cumi cu si na theih tengteng ding thupi bik. Sinain caan kan nei le kan zir beh kei, kan nei lo awk le ziang ti ṭha. Hitihin kan tangta men kei cu lo, ziang si lo maw? A poi maw? Poi. Zir a ṭul maw? Ṭul. Kan rualpa pakhat, kan saya pakhat, Tedim ram ah thu a hung sim ih, Satan thawnginn ah ka hung khum thluh ih, na kum le ka hung ong ding, kum khat sung cu ka tin rak hung ong ai seh ti. Hi si kan hrangah thupi bik. Kei tla maw, Pathian i duhdawt te kum 12 lai te ka sin ka rak piangthar zo. Cuih hlanah Sunday school ka rak kai ih, rundamnak thu kan sayate pawl in rak zirh. Ka rak thei tlawng ah ka rualpi nauhak ka si nain ka rualpi hman rundamnak tete ka rak sim rero tlawng inn ah. Asinain keimah ah a taktak in hnangamnak ka rak nei cuang lo. Hinah hin ka rak um cu. Hi ka um ah ka um lo lo. Hi ka um ah ka um lo, hinah hin ka um. Cucu hi pawl hi tlun zoh in ka rak zoh lo, ziang zoh in. Hi ka hmuh le ka zaang an fak, ka nautat phah. Hi pawl ka hmuh le ka hua. Khristian thawi zuih in ka rak ti. Asinain Satan hi a thiam tuk, ram pakhat sungah mi a khum lut thotho si, a khante lawng a ṭhensak men. A ram kha si Pathian a zoh, a khante men zoh lo, a ram cop in hell ah thla thluh ding. Curuangah paziatnak hell ah an tla ding? Paziatnak? A zate. Curuangah khui ah na um? Hitawk ih um ngah zotu hrangah cun zianghman phan ding um nawn lo. Asile ziangtin so hinah hin ka um thei ding timi kha Pathian ih damnak in pek le hmaizarh lamah cun kan rak zir leh ding. Hi si na nunnak hrangah thupi bik. Satan in voi tampi cu zu hmang ih kan Laimi hi bummi a nei. Milem lawmam hmang cun Laimi cu in bum thei nawn lo. Hitawk ah cun Satan in milem ih a bum reromi Kawlram sungah an tam maw? Tam tuk. Hrekkhat cu milem hmang cun in bum thei nawn lo. Ziangahtile Pathian dik lo. Milem bia hlah ti Baibal rori milem cu Pathian dik lo si ti kan thei thluh zo. Pathian dik ka bia kan ti nain hitawk ih um thotho. Zu hmang ih bummi cu ai ṭihnung sawnmi cu biakinn hmang ih a bummi a si. Biakinn hmang ih a bummi maw, zu hmang ih a bummi ha hruai ol deuh? Zu. Biakinn hmang ih a bummi maw, zu hmang ih a hruai ol deuh? Zu. Zu a caan caan ah cu zu hmang ih a hruaimi hi hruai an ol sawn. Ziangah lam ton awk le, "Sayapa, kei cu ka sual tuk maw, thla in camsak aw maw, minung ti cu ni khat khat ah cu ṭhat le tla um ko ding so ka maw," ti cu si lo. Biakinn ih hlo pawl cu hmuh an har maw? Har tuk. Ziangah hlo ah an ruat aw lo. Hlo ih ruat aw lo ih hlo khi so kho. Hawl har. Ka hlo ti theimi te cu maw, hawl an nuam tuk. In hmu za maw, ka hlo ho kho ti. Hlo ih ruat aw lo pawl cu na hlo vun ti sila, ziang tiin, aw, ka hlo ti lawn. A ze nang teh ziang ze ti cu. Ziangin an tah? Sunglam nun an hmu ban lo ih ziangin an tah? Lenglam in a ai in thla ka cam thei, a ai in ka khawm tam, ṭhenhra ṭhenkhat hmanhman ka pe. Anih teh ziang ce, anih hman van a kai ahcun, anih hman vanram a kai ahcun Kei sinsin cu ka kai tuk ding ti pungsan in mi lenglam nungdan kha nan tah. Lenglam nungdan men a si lo, kan umnak a si. Kan rak cawng sal ding. Adam. Adam. Khuiah. Khuiah. Na um. Na um. Cuvekin tuizan ah a pakhatnak ah vanram kainak ding le hell ram tlaknak ding thlarau lam thu hrimhrim ah ziang na tuah, voi ziat thla na cam zo, kawhhran kum ziat na rak hruai ti Pathian lo sut lo. Khuiah na um ti kha si. Satan ram ih na um hnu cun ziang tluk in ṭha khal awla zu in pa thawn bangrep thotho na. Lenglam nun ah cu bangrep lo ve, innsang hrangah cun zu in lo na nan ah cu ṭha tuk pante, sa khawm ih ṭha, sinain ṭha em em ih khui tawk. Ṭha em em ih khui ah. Ṭha em em ih hremhmun thlen a theih maw? Tisa sisi ih hremhmun thlen a theih maw? Khuiah na um. Tuizan ah hi thu hi a thupi bikmi si. Paul tla kha Jesuh Khrih thawi an ton awk taktak hlanah khuiah um, zu a in lo, milem a be lo, hinah hin si rak um. Asinain khatawk ih um cingin Pathian thutak dotu bik ah a rak cang. Jesuh Khrih huatu bik ah a rak cang Paul kha. Asinain Pathian tleunak in a nunnak a sun eng hnuah cun Satan uknak ram a suahsan ih Pathian uknak ah cucu amah rori in ziangtin a run ngan. Kan rak siar ding, dungthluntu a tumpi kuat kha. Dungthluntu tumpi 28 a fate 18nak kha zaangfah tein pakhat in. Thu in sut hnuah thih tlak sualnak zianghman. Dungthluntu tumpi 26 a fate 18. Aw si. An mit nan menter ding ih thimnak sung ihsin tleunak ah Satan cahnak sung ihsin Pathian hnenah nan kirter hai ding. Cun keimah ih kha, ka lungawi, an mit nan vanter hai ding ih thimnak sung ihsin khuiah, thimnak sung ihsin tleunak ah Satan thuneihnak ihsin khuiah? Pathian hnenah. Pathian hnenah. Curuangah piantharnak timi cu thimnak ihsin khuiah, tleunak ah Satan thuneihnak ihsin Pathian thuneihnak ih ṭhawn awk hi si. Hitawk ih um ringring cingin ka piangthar ti men a si lo. Piantharnak dik cu a Satan ram rori suahsan ih Pathian ram ih luh taktak hi si. Cuimi Pathian ram sung ih a luh ngaingai ahcun, luh taktak ahcun a nungdan khal Malay thlen ve tein, Malay style in, Malay dan in a nung mai. Kawlram a um len Kawlram dan in a nung, ziangah a umnak ram duh dan in nun a ṭul. Cuvekin mi Pathian ram ih a thlen taktak, a luh taktak ahcun a nungdan khal Satan ram nungdan vekin a nung nawn lo. Curuangah Pathian ram ah ka um ti si, Satan ram duh dan hlir ih nung ringring pawl khi mi ziang an si ding? Thu phan per an si tinak si. Sile, netabik lamah tuizan ah khuiah na um ti kha nangmah te rak ruat aw. Pathian zaangfahnak ruah namba pakhatnak ah ka um timi. Pakhatnak ah. Lungawi. Pahnihnak ah. A pathumnak ah khuitawk hmanah ka um lo. Tuizan ah unau ka lo sut duh nasa. Hitawk ih ummi pawl hi Khristian an si maw? Si e, an mai thei awk dan cun Khristian an ti aw nain Pathian in Khristian a ti hai lo. An piangthar maw? Thar e, an mai thei awk dan cun thar an thei aw, Pathian in thar a ti lo. Anmah te ka thar an ti men. Curuangah hnangamnak taktak an nei lo. Hitawk ummi pawl hi Pathian fa an ti aw maw ti aw nain Pathian in ka fa a ti lo. Pathian in ka fa mi piangthar a timi cu amai ram sung ih ummi lawnglawng a si. Curuangah kan rak cawn ding, mi zokhal. Mi zokhal. Hrinsal a si lo ahcun. Hrinsal a si lo ahcun. Pathian ram ah. Pathian ram ah. A lut lo ding. A lut lo ding. Ti sung ih nung thei ding cun ziang a ṭul? Nga. Ti sung ih a nungmi ih hrin kan ṭul. Boruak lak ih tlangleng thei ding cun a hmaanmi si. Boruak lak ih tlangleng thei ding cun ziang a ṭul? Boruak ih a nungmi vate phun ih hrin kan si a ṭul. Zir men a ngah lo. Ti sung ih nun nga te nun thei si, ka ai fate nun thei si, khui nung ve ken ti na thi ding. Na nun theinak dingah cun ti sung ih a nungmi phun ih hrin na si lawngah na nung ding. Boruak lak ih zam le nung thei ding cun boruak ih a nungmi ih hrin si awla na nung ve hngal ding. Cuvekin leilung tlun ih um ding cun nui hrin kan ṭul. Pathian ram ih lut ding cun thlarau hrin lo in a ngah lo. Curuangah thlarau hrin tengteng a ṭulnak hi, hrin thalnak tengteng a ṭulnak hi, Halkha peng ih khua pakhat rong ka bawlnak ah pacang ṭha zet pakhat in thu in sut, siapa thu pakhat ka lo sut ding ih, cumi cu tuizan kan thusimnak netabiknak ah hman ka duh. I sut aw ka pa ziang hnga ka ti. Ziangah so pianthar hrinsal, hrinsal nan ti rero. Mi pakhat zu in lo te fel tak ih a um ih a khawm ih ṭhenkhat ṭhenkhat a pek thla a cam ih ṭha te Bible a siar ih Pathian thu te a nun ahcun a ziang so vung pianthar kher ṭulnak kha kha a tawk zo lo sawm ti thusuhnak tlak zet a si. Fel tak ih a um ih sual tuah lo te a khawm ih Pathian hrang ih a nun ahcun thla cam ih a pumpek awk ahcun kha kha a tawk mai lo maw, a ziang so vung pianthar te ti kher kher khi a ṭulnak. A hmaan lutuk. Cunah cun hitin tawi tein ka sim, ka pa, ti hawi hi, taksa dan hin leitlun ah ziangtin so na rung um ka ti. Ka nun i hrin ruangah ka rung um pante. Asilen fel ṭha dik tak ih um ih nui hrin lo khin leilung ah um a theih maw ti? Thei hlah e, nui hrin lo in cuvek a um theih lo ti. Cuvek ciah in taksa leitlun ih um ding cun nui hrin tengteng ṭul ti aw ti ṭul. Cuvek ciah khan Thlarau ram ih lut ding cun Pathian ram cu thlarau ram a si. Cuih thlarau ram ih lut ding cun thlarau ih hrin lo in a ngah lo. Sakhi si ding cun sakhi hrin a ṭul, savom si ding cun savom hrin khi a ṭul, nga si ding cun nga hrin a ṭul. Cuvek ciah in tuah ruangah si lo, a hrin kha rori a thupi tuk. Tuin hrin hi cu taksa hrin na sinak lawng a si. Pathian ram cu thlarau ram a si. Thlarau ram ih lut ding cun taksa men in lu a ngah lo, thlarau hrin ta a ṭul ho aw ti. Aw, cumi a si ahcun ka theithiam a ti. Tuizan ah hi kan rung piannak cu voikhat pian, nui hrinnak taksa hrin, sualfa Adam hrin kan si. Cui Adam sualfa hrin ihsin Pathian ram ah lu a ngah lo. Pathian ram ih lut ding cun voihnih hrinnak, thlarau hrinnak co tengteng a ṭul. Curuang si, hrin timi kha thupi tuk. Milai dan khalah ka nu le ka pa hin ka nu ka pa ka ti ruang an fa ka cang a si lo. In hrin ruangah an fa tak ka si. Falak cop cu an um nain hrin lomi cu fa tak a si thei lo. Cuvekin Pathian fa tak si ding khalin Pathian ih hrin loin Pathian hi ka pa ti men in a fa kan cang lo. Amai hrin kan si a ṭul. Cu lawnglawng ah cui hrinnak cu himi cu si. Curuangah Pathian ram ah maw na um, Satan ram ah timi hi thusuhnak tum bik. Hi Satan ram ih ummi cu tuizan ah na nunnak cem pang sehla hitawk ihsin a fehnak ding. Tuisun ah riahsiat za America ah thil thleng a um ih, cucu kan church pastor, kan pastor pakhat ih fapate tawk Malay khalah rak um rero zo, Habakuk kan ti, in thihsan ih motor accident in poi nasa, minung kan nunnak hi kum note si, kan nunnak hi kan kut ah um lo nasa. Curuangah unau, na nunnak hi tuiṭum thuthang ṭha hi na ngai nek tla si men thei so khaw, zohman kan rel thei lo. Tuiṭum hi Pathian in lo piantharter a duh ruangah, amah thawi tonawkter lo duh ruangah hitawk hmunah caan ṭha in tuahsak tla na hrangah si men thei. Zohman kan sim thei lo, curuangah Pathian ram sungin a um lo ahcun tuizan ah na nunnak cem pang sehla hitawk hi si. Hell ram kan ti rero mi hi chingcho awknak men a si lo. Ṭihter awknak men, hro awknak men a si lo, a taktak ih ummi so khaw. Voikhat luh laklawh cun suahsal a theih nawn lo, kumkhua ih kumkhua rori umnak a si. Mi tampi nan timi cu hell ram ahcun kan taksa thi hnuah ziang so kan theih nawn ding an ti lamlam. Cumi te kha tuizan ah tawi tak tein vun rel ta ka duh. Minung tampi in hi kan taksa thi hnuah kan thlarau cu hell ram thleng kan si, na teh thei cuang ding maw an ti. Na theih lo zia hi tuah Hihi ka nu, hihi ka pa, kei hi minung ka si, mipa ka si, nunau ka si, hi ka fate, hi ka nupi, hi ka pasal, ti kan theihnak pawl hi, himi kan taksa ruang ih theih kan si lo. Kan sunglam minung sawn ih ruang ih theih so ko kan si. Hi kan taksa um men ruah si lo, na zum lo le, hi na taksa thlanmual a thlen hnuah, na thlarau na um hnuah khan na thei lai kem, thei lutuk ding, milian pa tla kha hell ram a thlen hnuah, Suahpi unau panga thi hrih lo leitlun ah dam lai ka nei ti kha hell ram ihsin a thutheihnak pakhat hman a lo lo. Na khal a thei duah do, a har tuk ka ti, a hal tuk ti khal kha a ṭah rero kha hell meisa ih a kang tikah hin a dam lai a taksa, na taksa meisa ih lo kang tikah na na ti tuk hnak hi nain hell ram ah hin khansa deuhdeuhnak si. Curuangah hell ram hi zianghman khansanak ding um nawn lo sehla cu, tlak khal a poi lo ding. Asinain tui taksa in a um lai ai na fim deuh deuh ding, na thei deuh deuh ding, khua na ruat thiam deuh deuh ding, a let in na fim ding. Asinain a phihsinnak dang um nawn lo ding. Cumi cu kumkhua rori tuarnak ding a si. Curuangah hell ram timi hi thil menmen a si lo. Khatawkah milian pa hell ram a thlen tikah Baibal ka siar, ka siar, ka ruat ih tunaite a phi ka hmu. Ziangah si pei, ka pa Abraham hell ram ka thleng, ka suahsalnak dingah zaangfah tein i tawlrelpi aw, i bawm aw, ti lo ih suahpi unau panga mipa ka nei, ka hnen in ra thlen lonak dingah Lazar thlah awla Thuthang ṭha ih va simsak seh, ti. Ziang ruangah amai luatnak dingah dil lo si pei? A theih fengmi cu hell ram voikhat thlen hnuah dil rero khal sehla kei luat theinak lamzin ka nei nawn lo ti hi a fiang aw tuk. Curuangah hell ram ihsi hin voikhat na thlen laklawh in luatnak a um nawn lo ti hi pakhatnak na theih ding ka duh. A pahnihnak ah suahpi unau thi hrih lo mipa panga ti, unau panga ti men hman si lo, mipa panga ka nei. Lazar kha thlah awla thu i va simsak seh ti. Cuih ruangah cumi in a langtermi cu rundamnak timi cu dam lai lawngah co a thei, thih hnuah co caan a um nawn lo. A dam laimi pawl lawngin an co thei ti a theih ruangah a dam laimi hnenah thu in va simsak aw tinak a si. Thih hnuah co thei sehla keimah in run sim zaang hai seh rundamnak, cule ka rak pom lo mi kei ka kaisal in van ah a thi tengteng ding si nain tinak ding caan a um nawn lo. Curuangah na dam lai lawngah so ka pianthar theinak caan na nei. Thaisun ah ziang na cang ding na thei lo. Lazar rak thlah aw ti. Cutikah Abraham ziang a ti? Leitlun ah profet tampi an um. Cuih pawl ih thu kha rak ngai men hai seh. A si lo ka pa Abraham, mithi lak ih ta a fehmi rori thomi Lazar na thlah ahcun an sir aw deuh ding si lo. Tuihsun ih leitlun ih a sim rerotu pawl ih simmi an ngai duh cuang lo ahcun mithi thosal in sim khal seh an ngai cuang lo ding a ti. Curuangah tuizan caan ah hell ram timi a um ngaingai so khaw. Kan dungah khua pakhat ah hi Pinṭaw ah crusade ka nei ih keimah tla ka ṭong ol deuh ih ka sir aw deuh nawn. Asinain ṭong siava hmang ih ka ṭong cu si lo. Hi hell ram thu ka sim rero lai, zuri pa pakhat in thu in run sut. Sia, thu ka run zawt ang che. Aw, eng nge a ti. Hremhmun, hremhmun i ti hi khui ah nge kalkawng a um i ti. Hell ram na ti rero mi cu khui ah so a lamzin a um ti kha a zuri nawn sut. Nakin lawk ah i hre leh mai ang ka ti. Tuihnu rei lo tiah na thei ding ka ti, ka tlun hnu zarh khat ah rung thi ngaingai ih hell ram zin cu mi a sut lo viau ding a thei nasa ding. Ziangahtile Jesuh a neih lo ruangah hell ram zin hi khui ah ka feh ding ti hi suh rero a ṭul nawn lo ding, zarh khatnak ah rung thi cu kherkher in ka va sal cun khua pu seh, Siapa kha kha a khatin na ti, a rung thi ho khaw, na tlun hnu zarh khatnak ah an ti. Kei hi ka crusade ngai pawl lakah hin ka tlun vek le khavek an um duh ngaingai ho khaw. Cuvek cu um lo hram sehla. Tu ka sum tu khaw. Ruangah Lazar khate a thih hnuah theihnak a nei lai maw? Nei tuk. Lazar khan khikhi milian pa a si ti kha a thei, hi Abraham ti a thei lai. Curuangah tui theihnak na neihmi ka u ka nau, mipa ka si, nunau ka si ti na theihnak pawl hi, hi na taksa na thih hnuah a um nawn lo ding a si lo, a um deuh deuh ding. Hi kan taksa ruang thei men kan si lo, kan taksa um nawn lo len kan thei thotho ding ti hi tuizan ah thei uhsi. Curuangah minung hi thih hnu nun kan nei, na thih hnu nun hrangah hnangamnak na nei zo maw? Netabiknak a voikhat tein kan siar kei cun kan sawn ding. Anih cun, anih cun, thim thuneihnak sung ih ta, thim thuneihnak sung ih ta, in run suak ih, in run suak ih, a duhdawtmi, a duhdawtmi, Fapa uknak ramah, Fapa uknak ramah, in hruai lut zo. In hruai lut zo. Thim thuneihnak ramah maw na um, Fapa duhdawtnak ram khuitawk ah na um timi kha, cun thim thuneihnak suahsan ih Pathian ramah ziangtin kan um ding, ziangtin heinah kan luh ding ti kha Pathian remti len thaizan timzan lamah tete kan rak zir leh ti lo ding. Kan zate hrangah Pathian in thluasuah in peksak seh. Amen.